Дьол толорута, олох уйгута, күн мичээрэ эһиэхэ арананнын. Үтүө хастарынан күндү биһиги истинник саныыр көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр иһитинэр компаниятыгар хассырдаҥы саҥа күн биэри быһа эпииргэ 9 чааска диэри үлэтин саҕалыыр. Бука бары үөрэ-көтө уһуктабыт, саҥа күнү уруйдуубут. Онтон бүгүн алтынньы сүрбэ төрдүс күнэ ханыы күҥҥэ үктэнэн турабыт. Бүгүн ассардаттан таһырдьа тахсыбыппыт, кыралаан хаардаабыт, таһырдьа тымныйбыт. Онон бу кыстык хаары кэтэспит, күппүт дьон бу хассарда туран сүргэлэрэ өссө көтөҕүллүбүт буолуохтаах. Онтон манна даҕатан этэр эбит буоллахха, бу сыл бу сылбыт түмүктэнэрэ 67 күн хаалла. Бу күнү ааҕан туран, онон бу саҥа үлэ, үөрэх күнүн өссө төгүл олус үчүгэйдик хаһан да хатыламматтык ситиһиилээхтик атаарарга дьулуһуоххайыҥ. Онтон билигин үлэҕэ бу үөрэххэ аттанаары сылдьар көрөөччүлэрбит, уһуйааҥҥа бараары сылдьар кырачаан оҕолорбут эһиэхэ ситиһиилээх үлэни-хамнаһы баҕарабыт. Оттон дьиэҕэ олорооччуларга эһиэхэ үчүгэй сынньалаҥы. Оттон билигин бу халлаан тымныйбытынан суолга искэ сэрэхтээх сылдьыаххайын, хаар түһэн олус халтыраан буолла. Онон суоппардар эһиги сэрэнэн айаннаан, онтон сатыы сылдьааччылар эмиэ сэрэнэн сэрбэнэн хаамын. Онтон дьэ бүгүҥҥү күннээххэ биһиги үгүс элбэх эмиэ тиэмэлээх кэлэн турабыт. Сотору кэминэн бу кэрэспэндьиэннэрбит бэлэмнээбит материалларын көрөн саҕалыахпыт. Уонна интэриэһинэй эмиэ сэргэх кэпсэтиилэри ыалдьыттарбытын кытта саҕалыахпыт. Онон бу чааска биһигини кытта бииргэ буолун. Онтон бүгүҥҥү күннээххэ халлааммыт туруга хайдаҕый? Ону салгыы истиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн хассыарда 6 чааска 3 градус, күнүс 7 градус тымныы. Илин эҥэргэ 2, күнүс 1. Соҕуруу улуустарыгар күнүс 6 чааска 5 градус, күнүс 1 градус буолуоҕа. Бүлүү сүнньүнэн хассыарда 1 градус, күнүс 5 градус тымныы, Өлүөнэ алын тардыытынан 8, күнүс 9 градус. Арҕаа улуустарга хассыарда 5 5 градус буолбут, онтон күнүс 1 градус тымныы буолуоҕа. Халыма Индигир улуустарыгар 5, күнүс эмиэ 5 градус, Дьааҥыга 13, күнүс 12 градус тымныы. Хотугулуу арҕаа улуустарыгар 6, күнүс 5 градус. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 8 градус, салгын баттааһына 744 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан секүндэҕэ 2-7 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 1 уонна 3 градус тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит иһитиннэриэхтэрэ уонна бүгүн Дьокуускай куораппытыгар кыралаан хаардыаҕа диэн иһитиннэрэллэр. Онтон дьэ билигин бу чааска сахалыы сайаҕас тылынан тахсар өрөспүүбүлүкэбит сарсыардааҥҥы сонуннарын истиэҕиҥ, тылы биир идэлээхпэр Иван Яковлевка биэрэбин. Үтүө сарсыарданан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. 2030 сылга диэри хотугу муустаах муоранан таһаҕаһы тиэйэр үс хайысханы дойду бырабыыталыстыбатыгар ырытан үөрэтэн көрөллөр. Восток Ойл, Роснефть уонна Новатэк таһаҕаһы ыытар тэрилтэлэр үлэни сүрүннүүр буоллахтарына, Кэлэр сылга уопсайа 74 мөлүйүөн тоннаны тиэйиэхтэрэ. Салгыы ити кээмэй 224 мөлүйүөн тоннаҕа диэри улаатыа. Таһаҕас 75 бырыһыана ньиэп-гаас бородууктата буолуоҕа диэн сабаҕалыыллар. Оттон Росатом тэрилтэ 2030 сылга диэри Хотугу Муустаах муора суолунан Азия дойдуларыгар 5 тонна 5 мөлүйүөн тоннаҕа диэри тиийэ таһаҕаһы тиэрдэр баҕалаах. Манна анаан атомнай ледоколлары туһанан тиксэрэр былааннаахтар. Якутопторг тэрилтэ эргиэн-логистика кииннэрин оҕуруот аһынан, фруктанан, олохтоох бородууксуйанан, олоххо-дьаһахха туһалаах табаарынан хааччыйар. Бу күннэргэ аһы-үөлү Зырянка бөһүөлэгэр ыытаары бэлэмнииллэр. Сүрүннээн хортуоппуйу куурдар, наардыыр түбүккэ сылдьаллар. Үлэ тэтимнээхтик барар буолан, номнуо бүгүн Үөһэ Халыма улууһун олохтоохторо күүтүүлээх табаары тутуохтара. Билигин буолла биһиги бу самолеттарбыт саҕаланнылар. Самолетунан бүгүн бу Муомаҕа тиэнэн Зырян үөһэ Халымаҕа тиэнэн уже сассын көтүөхтээх. Уонна бу инники былааҥҥа билигин бу нэдиэлэҕэ саккырыыр, сааскылаах оленек тураллар. Хортуоппуйу холобура биһи бу голландскай оборудованиенан переборкалаан тутабыт. Туохха кыһыҥҥы храненияҕа. Таатта улууһа икки улахан өрүстээх үгүс үрэхтээх буолан күһүн саас уу хаар хайдах ааһарын кэтииллэр. Улууска халаан уутугар барыан сөптөөх аҕыс нэһилиэк баар. Онон ууну хаайар кээмэйдиир тутуулары биэрэги бөҕөргөтөр үлэни сыллата ыыталлар. Билиҥҥи туругунан Уус Тааттаҕа Алдан өрүс биэрэгин бөҕөргөтөр үлэ бастакы түһүмэҕин федеральнай үбүнэн оҥорон түмүктээтилэр. Дьохсоҕоҥҥо сылгыһыт быһытын оҥорорго республика бюджетиттэн харчыны көрбүттэрэ. Кыйы, Чөркөөх, Баайаҕа, Харбалаах эҥэр эмиэ үлэ былаанынан барыа. Былырыын 106 метрга төҥүттэ биэрэн оҥотторбуппут за счет федерального бюджета барыта уонна за счет федерального бюджета эмиэ туох оҥоһулла турар Харбалаах берегин проектаһына почти полтора километр курдук уһуннаах туох оҥоһулла турар проект оҥоһулла турар. Манна улаана 5 тыһыынча тахха куб буор кутулунна уонна 2,5 тыһыынчаттан тахха таас кутулунна. Түөрт техника үлэлээтэ, түөрт үс КамАЗ, икки погрузчик. Ол онарай биэрэкпитин көрдөрдөхпүнэ, онарыктаахай хиҥнэн тураллар барыта. Онон барытын маннык оҥорон истэххинэ ааттаах үчүгэй буолуо этэ. Быйыл Саха сиригэр уопсайа 505 миллион суумалаах 4,5 тыһыынчаттан тахса социальнай контрагы түһэрсибиттэр. 800-тэн тахса киһи урбаан салаатыгар ылсаары, 260 киһи дьарыктаах буолаары уонна 205 киһи кэтэх хаһаайыстыбатын хаҥатаары тустаах контрагы түһэрсибит. Кыра дохуоттаах ыалга алта хайысханан бэлэм проекттары оҥорон эмиэ биэрэллэр. Уҥуох силиитин донордарыгар анаммыт бүтүн Россиятааҕы марафоҥҥа республика олохтоохторун кыттарга ыҥыраллар. Силии мэнээх киһиэхэ сөп түбэспэт буолан, бу тэрээһин сөптөөх дьону буларга төһүү буолар. Уҥуох силиитин хаан искэн ыарыылаахтарга куталлар. Бу күннэргэ суут бириистэптэр сулууспаларын Саха сиринээҕи салаатын үлэһиттэрэ донор испииһэгэр киирээри хаан туттараллар. Бу акцияҕа чордонтон тахха киһи пока кытта сылдьар. 2 күн туттарыахтаахпыт, бу бүгүн уонна сарсын. Онтон бу эппитим курдук эмиэ бу акция биһиги кэнэҕэскилээх өссө дальше баран иһиэҕэ. Ону эһиилтэн эһиил бу маннык костный мозгка донордарбыт именно биһи службабытыттан элбээн иһиэхтэрэ. Үүммүт күн үлэ хамнаска таһаарыылаах буоллун, көрсүөххэ диэри. Бренд Хотой выпускает национальную стилизованную одежду, а также повседневную одежду с национальным колоритом, создаваемая дизайнером Ольгой Неустроевой. Магазин представлен в онлайн-формате, а также по адресу 50 лет Советской Армии 3 в цеху Хотой. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан буолуохтун күндү көрөөччүлэрбит, онтон дьэ саҥа күн биэрии үлэтин салҕыыр. Бүгүҥҥү күннээххэ эһиги хайдах уһуктаҕыт даҕаны күҥҥүт оннук барыа диэн мээнэҕэ эппэттэр, онтон күҥҥүтүн олус таһаарыылаахтык уонна былааннаахтык ааһарын туһугар эһиэхэ сулустарбыт сүбэлэрэ төһүү күүс буолуохтара. Онон билигин эһиэхэ гороскоп сүбэтин ыйыытын таһаарабыт. Хой бэлиэлээхтэр көһүппэтэх түгэннэр баар буолуохтара, олох хаһан даҕаны уу чуумпутук устуо суоҕа, олоххун бэйэҕиттэн ордук ким да оҥорбот. Оҕус бэлиэлээхтэр саҥа киирэр этиини үчүгэйдик ырыҥалаан көр, бииргэ үлэлиир дьону кытта өйдөспөт түгэн баар буолуон сөп, саҥарар саҥаҕын хонтуруоллаа. Игирэлэр чугас киһиҥ көмө көрдүүр буоллаҕына толор, кыһалҕалаах кэмигэр көмөлөһөр оннугар киэр хайыһыы, куһаҕан быһыы. Араак бэлиэлээхтэр дьоҥҥо бэт буола сатаама, бэйэҕин олус үрдүктүк туттума, баары баарынан олорор ордук. Сымыйа дьоллооҕор дьиҥнээх эрэй ордук. Хахай бэлиэлээхтэр сүүрэ-көтө кэлэ бара сата, биир сиргэ олорор бу күн наадата суох. Олох хамсааһын, хамсааһына суох, тыын киирбэт. Кыыс бэлиэлээхтэр тус олоххор уларыйыы күүтэр, харчы хаҥыырыгар күүскэ үлэлээ. Чугас дьоҥун кытта сыһыаны харыста, күн икки саҥарыгар интэриэһинэй этии киириэ. Ыйааһын бэлиэлээхтэр үлэҕэр саҥа сүүрээни киллэр, саамай хорсун санааларгын олохтоо, ситиһиилэриҥ өссө үрдүк чыпчаалга кынаттыахтара, сүргэн көтөҕүллүө, айар-тутар дьоҕуруҥ үрдүө. Скорпион бэлиэлээхтэргэ олус интэриэһинэй күн күүтэр, саҥа сибээстэр олохтонуохтара, эйигин өйүүр дьон көстүөхтэрэ, ыраах айаҥҥа турумматыҥ ордук. Охчут бэлиэлээхтэр тулуурдаах буол, бэйэҕин туттун диэн сулустар сүбэлииллэр, кыраттан кыыһырыма, күүс-уох үлэтэ, эти-хааны чэбдигирдэр дьайыылар туһалаах буолуохтара. Чубуку бэлиэлээхтэр тулалыыр эйгэҕин уларытарга күһэлин, көмө көрдүүртэн кыбыстыма, докумуону толороргор болҕомтолоох буол, күн икки саҥарыгар чугас дьоҥун кытта бииргэ буол. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр саамай сүрүн боппуруоскар хоруй булар ыарахан буолуо, кими да буруйдаама барыта кэминэн оннун булуо. Харчыгын сөптөөхтүк туһана сатаа, ороскуоккун аччат диэн сулустар сүбэлииллэр. Балыктарга сүпсүргэннээх үлэ күнэ күүтэр. Тосту-туора тутта сылдьар тойомсуйар куһаҕан быһыыгын киэр кыйдаа, үгүс дьону бэйэҕиттэн тэйитэр төрүөтүнэн эн майгын буолар. Бу курдук сулустарбыт сүбэлэринэн, ыйыыларынан эһиги күҥҥүт олус ситиһиилээхтик ааһарыгар баҕара хаалабыт. Онтон дьэ биһиги өрөспүүбүлүкэҕэ туох сонун баарын бастакынан тиһэн хомуйан кэллибит, ону эһиэхэ туһалаах уонна наадалаах диэбиттэрбитин таһаарабыт. Ол курдук, Тундра анимационнай студия оҥорбут «Тымныы оҕуһа» диэн ааттаах сахалыы ойуулуга бүтүн норуоттар икки ардыларынааҕы Imagine Native Film Media Arts в Торонто диэн бэстибээлгэ үрдүктүк сыаналанна. Биһиги республикабыт аниматордара «За сохранение языка коренных народов» диэн номинацияҕа бастыҥнарынан ааттаннылар. Эһээ Бэккэ, эн миигин хаһан муус оҥоһукка үөртэҕин? Кыраҕын өссө. Бу аатырбыт Саха сирин тымныы оҕуһа. Мин биирдэ маннык оҥорор буолуум. Эһээ Бэккэ, эн миигин хаһан муус оҥоһукка үөртэҕин? Чахчы даҕаны бу курдук биһиги оҕолорбутугар, сиэннэрбитигэр төрөөбүт тылбытынан сахалыы ойуулуктар элбииллэригэр уонна талбыт курдук баар буолалларыгар итиэннэ Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтигэр анимация эйгэтэ сайдарыгар баҕарабыт. Иккис сонуммутугар киирэбит. Алтынньы ый 13 уонна 16 күннэригэр Владивосток куоракка бастакытын ыытыллар Уһук Илиҥҥи уокуруктааҕы На волне ыччат форума үрдүк таһымнаахтык ааста. Бу форум Росмолодежь платформа көмөтүнэн тэриллэр. Манна Арассыыйа үгүс куораттарыттан араас эйгэҕэ үлэлиир, үөрэнэр 1200 кэриҥэ ыччат кэлэн үөрэнэн сайдан бардылар. Онтон бу форумҥа биһиги республикабытыттан түөрт ыччат ситиһиилээхтик кытынна. Чахчы даҕаны маннык тэрээһиннэр ыччат сайдарыгар улахан кыаҕы биэрэр. Бу курдук күндү көрөөччүлэрбит хастыардааҥы тэттик сонуннарбытын эһэкини кытта үллэһиннибит. Онтон ханатабыт биһиги быһа пергөлелиибит WhatsApp нүөмэрдээхпит. Бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ эһиги сонуннаргытын, илдьиттэргитин ыыта суруйа олорорун бириэмэ көһүннэҕинэ хайаатар даҕаны ааҕан тириэрдиэхпит. Билигин кылгас тохтобулга барабыт биһигини кытта бииргэ буоларын. Өссө төгүл бука барыгытыгар сайаҕас сарсыарданан буолуохтун, бу саҥа үүммүт күҥҥэ махтана уонна инникигэ эрэллээх уһуктуоҕуҥ, аҥа күнү үөрэ көрсө көрсүөҕүҥ. Онтон дьэ билигин үгүс көрөөччүлэрбит эһиги хомуна сылдьар буолуохтааххыт, үгүстэр аһылыктана олорор буолуохтааххыт. Онтон бу билигин тахсар рубрикаҕа түргэнник хайдах килиэби буһарабытый, астыыбытый диэҥҥэ сүбэ көрүөххэйиҥ. Үтүө сыананан күндү көрөөччүлэр биһиги бүгүн түргэнник буһар хлеб астыахпыт. Биһиэхэ наада биир сымыыт, суорат 5 миллиграмм, клетчатка 2 столовая ложка, онно разрыхлитель. Так, бастаан биһиги сымыыппытын кутабыт. Онтон клетчаткабытын. Онно барытын буккуйабыт. Биһиги маны үчүгэйдик барытын буккуйабыт, онтон суораппытын кутабыт. Мантыппытын эмиэ үчүгэйдик буккуйабыт барытын. Онно разрыхлителбытын кутабыт. Маны барытын үчүгэйдик буккуйан бараммыт 5 мүнүүтэҕэ микроволновкаҕа угабыт. Микроволновкаҕа 5 мүнүүтэҕэ угабыт. Хлебпыт буһан таҕыста, билигин биһиги быһыахпыт. Хлебпыт сыстыбат, маннык бэйэтэ таххан хаалар. Хымнаҕас наһаа үчүгэй хлеб. Билигин биһиги арыылыахпыт уонна сибиэһэй отону кутуохпут. Маннык хлеб туһалаах, тугу баҕар кутуоххутун иһин, бэйэҕит баҕарбыккытынан түргэнник буһар. Биһиги билигин отонноох уурукпут. Бутербродпут бэлэм буолла, минньигэстик аһаан. Олус түргэнник уонна судургутук бу курдук килиэби астаан кэбистилэр, отто кырдьыктыы даҕаны буһарох хассарда уһуктан турдахха, аһаары гыннахха килиэп суох буолан хаалааччы, оннук күҥҥэ бу курдук эһиги олус түргэнник уонна судургутук маннык килиэби оҥоруоххутун сөп. Онтон бу чааска сотору кэминэн биһиги ыалдьыттарбытын кытта көрсүөхпүт. Ол курдук бу Орлята России диэн Уһук Илиҥҥи сүлүөт буолан ааста. Маныаха биһиги республикабытыттан Владивосток куоратыгар тоҕус хамаанда тиийэн кытынна. Бу туһунан сотору кэминэн биһиги ыалдьыттарбытын кытта кэпсэтиэхпит. Онон бииргэ буолаарын. Мэҥэ Хаҥалас Лоомтукатыттан төрүттээх, уустаах Юрий Петрович Баишев физкультура уонна спорт эйгэтигэр олоҕун анаан үгүс көлөһүнүн тохпут республика салайааччыларыттан биирдэстэрэ буолар. Кини туһунан биһиги биир идэлээхпит Баһылай Посельскай бэлэмнээбит матырыйаалыгар сиһилии көрүөххэ. Мэҥэ Хаҥалас Лоомтукатыттан төрүттээх уустаах Юрий Петрович Баишев физкультура уонна спорт эйгэтигэр олоҕун анаан үгүс көлөһүнүн тохпут өрөспүүбүлүкэ салайааччыларыттан биирдэстэрэ, үлэтин Ленин аатынан сопхуос оробуочайынан армияҕа сулууспаттан саҕалаабыта, Красноярскайга физкультура институтугар үөрэнэр сылларыгар Олимпийскай чемпион Иван Ерегины, тустуу профессорын Дмитрий Миндиашвилилиин чугастык алтыспыта. Педагогическай наука кандидата, өрөспүүбүлүкэ урожайыгар бэрэссэдээтэли солбуйааччынан, спорка үрдүкү маастарыстыба оскуолатын дириэктэринэн таһаарыылаахтык үлэлээбитэ, 1993 сылтан спорт миниистирдэрин барыларын кытта ыкса алтыһан үлэлэстэ. Кэлин уон сылларга икки төгүл Ил Түмэн депутатынан быыбарданан физкультура уонна спорт сис кэмитиэтин үүннээтэ, тэһииннээтэ. Саҥаны киллэрэр, ырыҥалыыр, айар-тутар уратылаах. Мин буолла биир мечталаахпын. Чочур мырааммыт баар буолта ити. Чочур мырааҥҥа царство вечной мерзлоты диэн бары диэ буолуохтаах. Вечная мерзлота биһиэхэ эрэ бар. Хити анныгар буолла бурдук тоннель үс биэс километрдээх тоннель оҥорон баран хатта лыжный база оҥоруоҕун диэн мин идеялаахпын. Өскөтүн проегын бэйэбит оҥотторорбут эбитэ буоллар хатта Россия бэйэтэ тутуоҕа. Уонна пятизвездочный отель рядом туруорам истин да аан дойду бүтүннүү кэлэн биһиэхэ хайыһарынан дьарыктанар. Биһи Алдаҥҥа ити базалаахпыт дии. Хаар биир ый эрдэ түһэр уонна ууллуута буоллаҕына примерно те биир ый хойутаан ууллар. Да биһи сборная команда бүтүннүү сылдьар биһиэхэ. Оттон биһи буолла сири хаар аппаратура баас манна буолна диэки. Хастахтарына ону үчүгэйдик укрепляйдаан проект быһыытынан вентиляциятын үчүгэйдик оҥордоххуна тоҥ тоҥ сиргэ хаар проблема буотах буолар. Мен санаабар биһи олтабыт холобур проект оҥорон баран ол проегы тута сылдьан анньар киһи Россия өйгө хачыны запросто буолат. Программа развития физкультуры и спорта диэн баар ол иһигэр үп-хачы көрүллэр элбэх. Ону туталлара эбитэ буоллар дьэ саха сирэ ньиргиччи аатырыа этибит. Биллэрин курдук, Россия Газпрома Саха сиригэр үс улахан спортивнай объектары тутар. Нерюнгригэ комплекс тутулунна, Ленскэйгэ эмиэ комплекс тутуута аҕаланна, Үһүс объект Дьокуускайга аэропорт анараа өттүгэр Марха бөһүөлэгин диэки Можайскай аатынан уулуссаҕа катоктаах уонна бассейннаах Сулус диэн аатынан сүрэхтэммит чэбдигирдэр физкультурно-спортивнай комплекс баар буолла. Олунньу бастакы күнүттэн үлэлии турар, тыһыынчанан куорат олохтоохторо сылдьаллар, астына-дуоһуйа дьарыктаналлар. Дириэктэринэн Юрий Петрович Баишев ананан үлэлиир. Нэһилиэнньэ дьарыктаныан наада. Нэһилиэнньэни кытары үлэлиэхпитин наада. Дьон-сэргэ өйүгэр-санаатыгар тиийэр гына. Вот. Уонна бу сүүс сыллаах физкультура хамсааһыныгар билигин тэрээһин быһыытынан съезд буолуохтаах. Бу съезд резолюциялара бу республика таһымыгар Совет при главе по физической культуре и спорту диэн. Совет быһаарыылара сүрдээх үчүгэй быһаарыылар олоҕоллубуттар. Мин ааҕан бара сүрдээн үөрбүтүм. Олор олоххо киириэхтэрин наада. Юрий Петровичка инникитин өссө даҕаны үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Онтон биһиги биир идэлээхпитигэр Баһылай Посельскайга бу курдук сонун материаллары устан ыыта тураргар баҕарабыт. Дьокуускайга Сахагеоинформ тэрилтэ иһинэн Саха сиригэр хостонор итиэннэ аан дойду араас муннугуттан кэлбит минераллары көрдөрөр түмэл үлэлиир. Манна араас бэл айылҕаҕа дэҥҥэ көстөр таастары көрүөххэ сөп. Бу, бу манна биһиги биир идэлээхпит Дая Брашкова тиийэн билистэ, онон салҕыы Дая кэпсиэ, ипсиэ. Дьокуускай куоракка геология музейа Киирэ уулуссатын 13 нүөмэрдээх дьиэтигэр маҥнайгы этээскэ киирдэххэ баар. Киирээти кытары экспозиция саалатыгар сиртэн хостонор таастар, минераллар, көмүстэр, алмаастар, норуокка биллэр күндү таастары көрдөрүүгэ тураллар. Аһаҕас итиэннэ сабыылаах витриналарга Саха сирин уонна аан дойду араас муннугуттан кэлбит тыһыынчаттан тахса минераллар образецтарын, сырьелары көрүөххэ сөп. Би музейбытыгар именно хакариттан эрэ булбатах. Бүтүн Россияттан, бүтүннүттэн, Дальний Востоктан, Хабаровскайтан, Забайкальяттан, Дальний Восток бүтүннүү, даже Африкаттан тиийэ манна туохтар минераллар бар. Например, бу Кольский полуостровтан кэлбит аметист бу көрүҥ. Бу хебис көйүү саҕана кэлэн аҕалан көрдөр аҕалбыттара. Бу, например, бу Южный Якутияттан Раухтопаз диэн бар. Бу, например, чароит, бу хахариттан хостонулу чароиттар. Бу бу көрүҥнээ үчүгэйдэр дии, кырабай. Бу мантан дьэ туох оннук маннык оҥоһуктар оҥороллор, кырабай. Араас өҥө барыта баар. Например, лебединое. Алдаҥҥа баар улахан рудное поле. Билигин да хостууталлар, урут да хостаабыттара, сүүнэн ылан эрээттигэр хостаабыттара, билигин да хостууталлар. Бу рудное, лебединое рудное поле. Тан кэлбит образецтар. Нефрит, аметист, кварц курдук киэҥник биллэр күндү таастартан ураты бу музейга айылҕаҕа дэҥҥэ көстөр сэдэх минераллары итиэннэ маамат муоһун уҥуоҕун үлтүркэйдэрин көрүөххэ сөп. Бу аляскитовый гранит диэн эмиэ редкай туох минерал бу. Бу кимберлитовый трубка, бу кимберлит хубу турар, бу алмаз, бу мантан костулду. Бу алмаз спутнига булар. Бу Бу эмиэ редко, очень аллох эмиэ редкай туохтар бааллар. Бу скаменелов диэн, бу песчаник горелый диэн эмиэ адьас редкай туохтар. Полишпатовый кварцит диэн эмиэ олох редкай минераллар. Бу буллана бу газ, нефть образецтара бааллар. Бу Ботобинскай, Средневилюйскай, Дьэ бу мантан үөрэтэн бити ньиэп хостуубут, газ хостуубут. Коллекция хаҥаан иһэр буллаа кэҥээн Бу хүрбэ түөрт, 25 сылларга бу музей вообще модернизация оҥоруохтаахпыт. Уже хаччыта көрүллүбүтэ билигин Министерство промышленности уже онно үлэлээһиллэр. Онно би холбооммут вообще современный стандартка эппиэттиир музей булуохтаах. Бу пока билин советскай натура олгону баран очону башы кеңехтаах, улатыахтаах, сырдыахтаах, барыта өс уларыйыахтаах. Саха геоинформ түмэлигэр бу манны курдук араас иэннээх хабааннаах минераллары көрөххө сөп. Холобура бу билигин бу манны курдук улахан горнай хрустали көрөбүт. Холобура айылҕа бэйэтэ хайдах оҥорбутунан буолар эбит. Олох кыраны эмиэ буолуохха сөп уонна бу манны курдук улахан иэннээхтэр эмиэ айылҕа оҥорон таһаарар эбит. Түмэл оскуола үөрэнээччилэригэр геологическай билиини уонна профориентационнай үлэни пропагандалыыр киин буолар. Сыллата оскуола үөрэнээччилэр манна анал экскурсия ааһаллар. Геологический музей буоллана хахайрегар геологическай үөрэҕири хынтыра булар. Тоҕо дии, тоҕо диэтэ хаманна оскуола оҕолоро кэлэннэр көрөллөр, үөрэтэллэр, интириэргииллэр, онтон туох стимуллананнар геологическай үөрэххэ киирэллэр. Тохсус, онус, 11 класстарга этиэмэтэ манна кэлэн көрүҥ, сылдьыҥ, үөрэтиҥ, геология сайдаары турар. Бу аҕыйах хонуктааҕыта би министр министр промышленности и геологии кэлэн кэпсээбитэ манна федеральный хаччы көрүллээри турар геологияны хаҥатарга, үөрэтэргэ. Онно тоҕо диэтэхэ 10 ыл иһигэр, онтон буллаҕына өссө 20-30 ыл. Ол ата манна буллаана улахан геологическай үлэлэр барыахтара. Ол онно бэлэмнэнээри оҕолору геологияҕа сыарыхха наада диэн бэйэм баҕа санаабын этэбин. Бу түмэлгэ Саха сириттэн эрэ буолбакка, тас дойдулартан эмиэ анаан-минээн кэлэн үөрэтэн, көрөн барар сирдэрэ буолар. Онон түмэл аана нэһилиэнньэ барар аҥатыгар, ордук оскуола үөрэнээччилэригэр, устудьуоннарга аана өрүү аһаҕас. Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Онтон дьэ күн-дьыл туругуттан паром сырыыта быһаччы тутулуктаах ордук илин эҥэргэ олорор дьоҥҥо барарга-кэлэргэ, куоракка киирэргэ-тахсарга бу паром сырыытыттан элбэх үгүс кыһалҕалары көрсүөхтэрин сөп. Итиэннэ салгын температурата бу күннэргэ намтаан Өлүөнэ өрүскэ уу таһыма эмиэ уларыйда. Ону тэҥэ кыдьымах үөскээн алтынньы 23 күнүттэн ола бүтэр бэҕэһээҥҥиттэн саҕалаан Дьокуускай уонна Аллараа Бэстээх хайысханан сылдьар паром сырыытын графига уларыйда. Бэнидиэнньиктэн паром үлэтин сарсыарда алтаттан саҕалаата, бүтэһик паром 10 чааска барыаҕа. Паромҥа киирии уонна тахсыы кэмэ эмиэ уларыйан, 40 мүнүүтэ буолуоҕа. Паром төһө түргэнник туоларынан сылдьыаҕа, барыта 12 суудуна сылдьыаҕа. Күн-дьыл усулуобуйатыттан көрөн Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханан паром алтынньы сүрбэ бэһис күнүгэр диэри сылдьыаҕа диэн СИА пресс-сулууспата бу сарсыарда иһитиннэрэр. Онон дьэ кырдьык даҕаны бу паром сырыытыттан биһиги илин эҥэргэ олорор дьоммутугар олус туһалаах иһитиннэрии таҕыста. Биһиги ханатабыт быһа пиргэ үлэлиибит, WhatsApp нүөмэрдээхпит, бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ истин илдьиттэргитин, сонуннаргытын ыыта суруйа олорорун биһиэхэ манна көрөөччүлэрбит бэлиэр кыттыһаллар, эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Ол курдук үтүө сарсыардан диэбиттэр эҕэрдэбитин ыытабыт. Биһиги тапталлаах кырачаан кыыспыт Вилена бүгүн түөрт сааһын туолла. Кырачаан киһибит эйиэхэ доруобуйаны баҕарабыт уонна дьоллоох оҕо сааһы диэн эбээлээх эһэтэ бу сарсыарда саҥа күн биэрии нөҥүө эмиэ эҕэрдэлэрин тиэрдилэр. Онон кырачаан Виленаҕа эйиэхэ түөрт сааскын туолбуккунан итии истиҥ эҕэрдэ буоллун уонна эйиэхэ дьоллоох оҕо сааһы баҕарабыт. Сотору кэминэн кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн эмиэ студиябытыгар төннөммүт ыалдьыттарбытын кытта кэпсэтэн саҕалыахпыт. Биһиэхэ Орлята России Уһук Илиҥҥи бу сүлүөккэ Владивосток куоракка биһиги республикатыттан тоҕус команда тиийэн кыттыбыта. Ол туһунан биһиги сотору кэминэн билиэхпит, истиэхпит. Онон биһигини кытта бииргэ буолун, харыс сиргэ халбарыйыман диэн күндү көрөөччүлэрбитин эһигини ыҥырабыт. Дорооболорун эфирге сонуннары көрөҕүт. Бу күннэргэ Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханан дьону таһар салгын олбохтоох суудуналар сырыылара саҕаланна. Уҥуоргу кытылга дьону Лена Вот сервис тэрилтэ Хүрбэ суудуната 202 түөлбэттэн тиэрдиэ. Маны сэргэ Лена Турфлот тэрилтэ 203 түөлбэттэн Бэстээххэ диэри сарсыарда 7 чаастан киэһэ 6 чааска диэри дьону таһыахтара. Айан сыаната 2 тыһыынча солкуобай, салгыы тымныйан кыдьымах хойуннаҕына сыана 4 тыһыынчаҕа диэри үрдүөҕэ. Итиэннэ сырыы уустугурдаҕына аара арыыттан дьону аэроборттар кэлэн көрсүөхтэрэ. Иккили тыһыынча онно пересадка буоллаана арыгатылы тугунан тиэйэбит подушкаларынан, онтон буокка дьоннор олортубут. Ол время 4 тыһыынча болар тарифпыт. Ол кэнтэн уу мус турда, суолбутун ыраастыбыт, кыдьымаҕы ыраастыбыт бартын. Онтон обратно цената түһэр, также напрямую үлэлиибит. Үлэтэ суох уонна пенсияҕа тахсаары сылдьар дьон кыра оҕолорун көрөн уоппускаҕа олорор ийэлэр анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрэ кылгас курстарга үөрэнэллэр. Үөрэх федеральнай барылынан барар буолан төлөбүрэ суох. Холобур иистэнньэҥ идэтигэр уонча дьахтар кыыдаам иистэнэр сыахха үөрэнэ сылдьар. Кылгас кэм иһигэр киэби быһарга сиик араас көрүҥэр үөрэнэр көстүүм тигэр. Быстах үөрэхтэргэ нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуу сулууспалара ыыталлар, оттон куурустары идэҕэ урутаан бэлэмниир киин сүрүннээн тэрийэр. Быйыл туһааннаах киин 405 киһини сүүрбэ сэттэ араас хайысхаҕа үөрэтиэхтээх. В Россия диэн порталга бу республикаҕа биһиэхэ ханнык үөрэхтээһин баалларын киирэн көрүөхтэрин сөп дьоннор уонна ханнык профессиональный образовательный организация үөрэтерин. Бу баҕалаах киһи сайаапка биэриэн наада. Кини талбыт идэтэ, холобура бу биһиэхэ швеялар хаалаатылар үөрэхтээһини, онтон инники билигин баҕалаах дьон өссө баар буоллахтарына парикмахер хайысхатынан холобура кинилэр заявление биэрэннэр үөрэхтээһиҥҥэ үөрэниэхтэрин сөп. Дьокуускайга инсулу утары охсуһар нэдиэлэ салҕанар. Бу кэм устата быраастар нэһилиэнньэ болҕомтотун тардан, өйдөтөр сэрэтэр үлэни ыыталлар. Ол иитинэн үһүс көлүөнэ оскуолаҕа «Стоп инсульт» диэн аахсыйаны ыыттылар. Манна ыҥырыылаах быраас инсульт көрүҥүн, бастакы көмө быраабылаларын уонна хайдах ыарыыттан харыстаныахха сөбүн сиһилии кэпсээтэ. Республикаҕа аҕам саастаах дьону тэҥэ кэлин эдэр дьон ыалдьар түбэлтэлэрэ эмиэ элбээбитин үөрэхтээх дьон бэлиэтииллэр. Бу ыарыы эдэримсийдэ диибит. Ол курдук ити инсульт билигин хомойуох иһин эдэр дьоннорго эмиэ буолар. 30 саастаах, 40 саастаах, 50 саастаах дьоннорго. Оторут буоллаҕына ити отой 50-наттан таххабыт эҥин дьоннорго уонна отой маассабай буолбатах ити аҕыйах буолааччы. Билигин буоллаҕына ити наһаа элбээтэ отто медицинскэй статистика да этэринэн. Ити үксэ отто биһиги олохпут били олохпутугар олорор олорор хайдах олорорбутуттан тутулуктаах дии саныыбын. Биһиги семья бэбит ааҕан иҥин онтон телевидениеттан да истэн иҥин интириэһирги хатыр буоллахпыт туохта үрэхтээх дьоннор. Вот билэрин билэбит, но маннык непосредственно кэлэн специалисттар кэпсээннэрин истэр наһаа үчүгэй. Уонна наһаа живо, наһаа интириэһинэйдик кэпсииллэр. Доруобуйабытын көрүнүөхпүтүн наада, бэйэбитин маннык маннык лекциялар кэҥин сылдьан, онно уопсайынан туһалаах махтал диэхпин баҕарам. Наһаа үчүгэй лекциялар буолаллар. Бу чааска сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит бу чааска иһитиннэриилээхпит. Ол курдук Хаҥалас улууһун Өктөм нэһилиэгин олохтоохторун истиилэригэр уонна болҕомтолоругар. Өктөм нэһилиэгин дьаһалтата олохтоох көҕүлээһини өйүүр программа ППМИ 2024 бырайыагынан куонкуруска кыттыыны ыларга Быһаарыммытынан нэһилиэк уопсай мунньаҕын бу дьыл сэтинньи иккис күнүгэр Барҕарыы култуура киинигэр киэһэ 5 чаастан буоларын биллэрэр. Бу күннэргэ ол эбэтэр сэтинньи иккис күнүгэр диэри ситим нөҥүө опростар, түөлбэ уонна тэрилтэнэн ыытыллар мунньахтар буола тураллар. Эһиилги сылга ППМИ 2024 куонкуруһугар туруорсар бырайыактары тула аһаҕас кэпсэтиигэ уонна санаа атастаһыыга көхтөөх кыттыыны ыларгытыгар ыҥыраллар. Онон бу Өктөм нэһилиэгин олохтоохторугар эһиэхэ бу курдук иһитиннэриини сарсыарда тириэрдибит. Биһиги ыалдьыттарбытын кытта кэпсэтиэҕиҥ. Марын этэн аһарбыппыт курдук Орлята России оҕо хамсааһына Владивосток куоракка баран ситиһиилээхтик кыттан кэллэ диэтибит. Биһиги бүгүн бу сарсыарда ол тула кэпсэтиэхпит. Хаҥалас улууһун Ой оскуолатын үөрэнээччитэ Алексей Беляев ыалдьыттыыр. Итиэннэ Дьокуускайдааҕы 31 нүөмэрдээх оскуола алын сүһүөх кылаас учууталларын методическай холбоһугун салайааччыта Лена Иннокентьевна Угарова итиэннэ Антонина Гаврильевна уонна Николай Константинович Чиряевтар ааттарынан Дьокуускай куорат национальнай гимназия оҕону иитиигэ директор сүбэһитэ Вероника Павловна Васильева ыалдьыттыллар. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэттэн быйыл бу Владивосток куоракка олус ситиһиилээхтик кыттан кэллигит. Бу Орлята России оҕо хамсааһына ото иһин биир туох эрэ сыаллаах, соруктаах үлэлиир буолуохтаах бу туһунан сырдатын эрэ. Оттон мин слет туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Слет программата олус интэриэһинэйдик киэҥ хабааннаахтык ааспыта диибин. Биһи кыттааччылары барыбытын хас да хамаандаҕа араарбыттара. Оннаттан араас мастер-класстары, проектнай сессиялары үрдүк таһымнаахтык ыыппыттара. Биһи республикабыттан уопсайа 9 команда этибит. Үс команда куораттан, Хүбэ бэһис оскуола 31 уонна ЯГНГ-ттан үс алта команда араас улуустартан этэ. Аха, Майаттан, Бэрдигистээхтэн, Ойтон, Томпоттон, Саһыл оскуолатыттан уонна Верхоянскайтан Воронук нэһилиэгиттэн уонна Кэбээйиттэн командалар. Онно хамаанда иһэттери киһэтибит үс настаабынньык оҕо, үс начальный класс учуутала уонна биир директор итигэ ити үлэтигэр советнига эбэтэр же холбуйааччыта ачыбыппыт. Аха. Оннаттан бу слетка самай элбэх командалаах биһи республикабыт этэ уонна Бурятияттан этилэр. Аха. Барыта тоҕустуу команда этибит. Онто атын регионнартан биирдии эбэтэр үстүү команда кэлбиттэрэ. Оннаттан атын сиртэн сылдьар учууталлары кытта билсибиппит. Аха, уонна опыппытын атастаспыт. Биһиги буоллаҕына оскуолабыт уже иккис сылын үлэлии сылдьабыт. Ол иһин кинилэр наһаа интэриэһиргээбиттэрэ биһи үлэбитин. Оннаттан хайдах үлэлиирбитин биһи кэпсэппиппит уонна опыппытын атастаспыппыт. Оттон Вероника Павловна, бу хамсааһын эһиги гимназияҕытыгар хаһаҥыттан тэриллэн, билигин хайдах үлэлии хамсыы олороҕут? Биһиги булана аспыт үөрэх дьылыттан бу Орлят России федеральный проекка алын сүһүөх учууталлара бары 100% регистрацияны ааһан, ону тэҥҥэ бу түс үстэн тахха алын сүһүөх үөрэнээччилэрэ бары киирэн, бу Орлят России кэккэтигэр киирэн сүрэхтэнэн, бу федеральный проект программатынан олус олус интириэһинэй ис хоһоонноох тректорынан дьарыктана сылдьаллар. Дьарыктарын барытын. Сөп. Онтон дьэ, Алеша, эн ойтон кэллин баһастарда саҥа күн биэриитигэр эн оскуола актыбыыһа буолаҕын, итиэннэ Нөмүгүтээҕи оҕо ити народнай театр ди иитиллээччитэ буолаҕын. Дьэ, бу сүлүөккэ хас буолан баран кытынныгыт уонна сүлүөт эйиэхэ тугу биэрдэ? Оҕолор, наставниктар сүрбэһиттэ буолан барбыппыт. Бу слёкка олус элбээбиллибит, Орлята России диэн проект туһунан бытан элбээбиллибит, ынырык элбэх үөрэннибит. Миигин талбыттар тоойерга бу оскуолабар олус активистыбын. Аспыт сылга начальный класс оҕолоро куратия кыттыттар Орлята России диэҥҥэ. Онно күүстээхтик көмөлөспүппүт. Видеоларга. Онтон бу сүлүөттэн эн элбэҕи билэн-көрөн, саҥа ханаалаах кэлбитин буолуо дии, элбэх идеялаах диэххэ. Маныаха эн оскуолаҕар тугу оҥоруоххун баҕараҕыный, холобура, бу сүлүөт кэнниттэн хин биир саҥа санаа кэллэҕэ дии? Активист оҕолоро бу сылтан манна хас биирдии оҕо начальник класса бээтиэр ылар. Олорон мин икки саа класс ылбытым. Ол кинилэр кытта күүстээхтик үлэлиибин Орлята Россия проектынан. Атын активистар атын класстар ылбыттара. Итиэннэ төрөппүттэр буолан ити тректорынан арахсыбыттар. Онон сылы бөһүллэхтээхтэр. Олус үчүгэй дии. Эбэтэн бу хамсааһын оҕо иитиитигэр туох сүрүн оруоллааҕый? Бу хамсааһын опсайынан оҕо ис кыаҕын арыйарга олус туһалаах уонна оттон оҕо сайдыытыгар, оҕо өйүн санаатын сайыннарарга эмиэ олус туһалаах. Ол курдук холобур араас тэрээһиннэр ыытыллаллар. Саха Республикатын региональнай отделениетын көҕүлээһининэн Росдоцентр бу Содружество Орлят Республики Саха Якутия диэн күрэх тэрийэр. Ол онно холобур былырыын биһиги бу Саха Республикатыттан 333 оҕо кыттан, 16 оройуонтан. Барыта муниципальный этапка 15 оройуон тахсыбыта. Ол онно биһиги кыттаммыт муниципальный этапка үс буолан кыайан региональный этапка киирбиппит. Хөрдөөх оҕолор тургутууна ааһаллар бу конкурска хас да хайысха өттүттэн киирэннэр онно кытталлар. Онно биһиги бу биһиги гимназиябыт оҕолоро бу Сосновой Борга бастааннар сынньанан кэлбиттэрэ. Онно муниципальный туох федеральный этап диэҥҥэ кыттыбыттар сөп. Онно кыттаннар эмиэ кыайаннар бу Сосновой Бор лааҕырыгар сынньанан Орленок лааҕырга сүбэрихтахтар. Онтон бу 31 нөмердээх оскуола флагманская оскуола атын бута ди. Флагманская оскуола диэни сиһилии сырдатын эрэ. Ото биһи самай улахан үөрүүбүтүн үлэстиэхпитин баҕарабыт. Быйыл биһи 31 орто оскуолата бу программа лидера флагманская школа диэн боллубут. Олата флагманская школа диэн бу проект киинэ болар. Бу киин атын учителларга, оскуолаларга араас консультациялары онно көмө оҥоруохтаах. Оннотон быйыл бу флагманская школа бу сайын быйыл сайын биһи оскуолабытыгар Дружба лааҕырбытыгар Содружество Орлят России диэн тематическая смена буолан ааспыта. Ол онно 200 оҕо сынньаммыта биһи оскуолабытыттан оннаттан бу наставниктарынан үрдүк класс оҕолоро. Үлэбиттэрэ. Аха, флагманская школа буоларбыт быһыытынан биһиги атын учууталларга көмөлөһүөхтээхпит, опыппытынан атастаһыахтаахпыт. Оннаттан быйыл биһи оскуолабытыгар бу үөрэх сылыгар семинар буолуоҕа. Онтон бу Орлята России чуолаан оҕо хамсааһына хас даҕаны хайысханан ол эбэтэр нуччалыы трек буоллахха трегынан үлэлиирдии. Бу туһунан эмиэ кэпсиэххит да бу туох аҕаллыгыт дии холобура хас биирдии хайысханы хайысхатын Вот тректор диэн бу үлэбит хайысхалара. Барыта сэттэ трек оҕолор бу сылга ааһыахтаахтар. Сэттэ треги. Бу бастакы трекпит буолна Орленок лидер диэн буолар. Иккис трекпит Орленок эрудит диэн. Үһүс трекпит Орленок мастер диэн. Так, онно булана Орленок доброволец диэн. Вот Орленок спортсмен, Орленок эколог уонна Орленок хранитель исторической информации. Хас трек бэйэтэ тус-туспа сыаллаах-соруктаах, оҕолор биир иһигэр араас сорудахтары толороллор, уоннаттан араас билии ылаллар, уоннаттан үтүөнү оҥорорго үөрэнэллэр. Онтон бу холобура Алеша эн бэйэн оскуолаҕар бу хамсааһыҥҥа эмиэ оҕолор олус көхтөөхтүк кытталлар дии. Ону хас биирдии оскуолаттан баҕалаах өрөҕө киирэр дуу, биитэр олох маннык хас биирдии оҕо дьарыктаныан сөп дуу бу хамсааһыҥҥа? Бу хамсааһыҥҥа усайынан алын сүһүөх оҕолоро бүтүннүү бары киириэхтээхтэр. Алын сүһүөх учууталлара эмиэ бүтүннүү бары киирэн регистрацияланан эбэһээт бу бырайыагы үлэлэтиэхтээхтэр. Хэп. Онтон оскуолаҕытыгар эһиги бу туохха төһө элбэх оҕо дьарыктанарый? Активистар бары ол аллятары сиденье начальный класстарга бараларыгар көмөлөһөбүт. Чисто бары. Тугу гынаҕытый холобура Леша? Холобур видеоин кыттар буолаллар дии. Видеоин оһолор буоллахтарына речевкаларын үөртэбит. Хадда хамсанарга, хадда уһарга монтажтан беребит, видео оһолобут, хадда кэпсэтиэх ханаатын, тугу хаҥарыах ханаатын үөртэбит. Ононнук. Сөп. Дьэ, Лешаҕа инникитин өссө даҕаны оскуолаҕар ааттаах-суоллаах үөрэнээччи буоларгар баҕарабыт, ситиһиини баҕарабыт, үөрэххэр онус кылааска үөрэнэҕин дии. Олох оскуолаҕын бүтэрэрин биир эрэ сыл хаалбыт, онон талбыт идэҕин талан, сөбүлүүр идэҕэр киирэҥҥин, уһуччу киһи буола улаат диэн баҕара хаалабыт. Онтон дьэ, уонна бу хамсааһын кырдьык даҕаны республикаҕа сайда турдун, оҕолор дьарыктаах буоллуннар, хайаатар даҕаны сайынныннар диэн эмиэ баҕара хаалабыт. Бу сарда кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтанабыт. Хаар түһэн суолга халтараан буолан суол саахала билигин тахсара олус элбиэхэ элбиир. Ол курдук суоппардар суолга, суолга болҕомтоох буолуҥ, сатыы сылдьааччылар анал сирдэринэн суолу туорааҥ итиэннэ туоруох иннинэ уҥа-хаҥас көрөргүтүн олох умнуман, билигин ГИБДД иһитиннэриитин истиэххэ. Ханнык баҕар суол быһылаана ньиэрбэ, бириэмэ уонна харчы барааһына. Сорох түбэлтэлэргэ суоппардар олох даҕаны тимир көлө ыытар бырааптарын былдьатыахтарын сөп. Холобур, суол саахала буолбут миэстэтиттэн бардахтарына, ити саамай тарҕаммыт суоппардар сыыһалара буолар. ГИБДД үлэһиттэрэ быһылаан буолбут миэстэлэриттэн куоппут суоппардары сотору кэминэн син биир булаллар. Билиҥҥи үйэҕэ улуустарга даҕаны, маҕаһыыннарга даҕаны видеокамералар даҕаны элбэхтэр, уонна син биир биир эмит алҕас быһылааны истибит, көрбүт дьон син биир баар буолар. Сорох түгэннэргэ холобур суоппар массыынанан айнаан иһэн сатыы сылдьааччыны түннөрү көттөҕүнэ, сатыы сылдьааччы бастакы бириэмэҕэ эмсэҕэлээбэтим билбэккэ, өйдөөбөккө баран хаалар, ол иһин суоппар эмиэ ГИБДД дьуһуурунай чааһыгар биллэрбэккэ быһылаан миэстэтинэн эмиэ айнаан хаалар. Дьэ уонна сотору буолан баран сатыы сылдьааччы доруобуйата мөлтөөн, ыарытыйан суһал көмө үлэһиттэрэ ыҥырдаҕынан иһитиннэрии уже полицияҕа тиийэр. Саахал миэстэтиттэн барбыт суоппар аатыгар Арассыыйа административнай кодексын иккис чааһын 12.27 ыстатыйатынан протокол толоруллар уонна суукка ыытыллар. Санатан эттэххэ, бу буруйдааһын миэрэтэ Суоппар биир сылтан балтараа сылга тимир көлө ыытар бырааба быһыллар эбэтэр 15 сууккаҕа хаайыллар. Өскөтүн авария иккис кыттыылааҕа баран хаалар түгэнигэр эһи төһө даҕаны буруйдаах кытын үрдүнэн бир саахал буолбут сириттэн бараргыт сыыһа. Хаалан саатар быһылаан биричиинэтин быһаарыаххыт, тус санааҕытын этиэххит. Практика көрдөрүнэн суоппар суукка буруйа суоҕун дакаастыыр уустук. Дьоннор сороҕор билбэккэ, сороҕор ыксаан хаалан инник түбэлтэҕэ түбэһэн анал суоппарынан үлэлиир киһи быраабын быстаран олохтоон үлэтэ суох хаалан хаалыан сөп. Ол иһин быһылаан буолар түгэнигэр суоппардар куттаммакка ГИБДД дьуһуурунай чааһыгар эриэн биллэрэргит ордук. Эппиккэ дылы, эрдэттэн билэр киһи барытыгар бэлэм буолар. Бэйэ-бэйэҕитин харыстаан, суолга сэрэхтээх буолун. Онон суоппардар итиэннэ сатыы сылдьааччылар суолга иискэ болҕомтолоох буолун, суолу туоруох иннинэ хайаан даҕаны уҥа, хаҥас көрөргүтүн умнуман. Онтон дьэ, бу кэлиҥҥи кэмҥэ оҕолорго аналлаах сахалыы контент элбиирэ олус үчүгэй, сахалыы ойуулуктар баар буоллулар. Оттон Горнай улууһугар сахалыы ойуулуктары эмиэ оҥороллор. Манна Людмила Лукина аатынан оҕону эбии үөрэхтээһин киинигэр төрдүс сылын бу хайысхаҕа ситимнээх ситимнээх үлэ баран номнуо сүүрбэччэ ойуулук таҕыста. Бу саҥа сүүрээни иилээн-саҕалаан ыытара уопуттаах педагог Наталья Павлова буолар. Мин аатым Павлова Наталья Геннадьевна, Людмила Егоровна Лукина аатынан эбии үөрэхтээһин киинин педагогабын. Мин санаабар, киһи олоҕун тухары араас эйгэлээх, санаалаах, сатабыллаах, билиилээх дьону кытта алтыһар, кинилэртэн үөрэнэр, сүбэлэттэрэр, сайдар, үүнэр. Мин 1996 сыллаахха эбии үөрэхтээһин эйгэтигэр педагогунан үлэлии киирбитим. 2000 сыллаахха Аргыс оҕо телестудиятын салайааччытынан анаммытым. Бэйэбэр телевидение олус элбэх хайысхалааҕын арыйан, айымньылаах педагогтары түмэн, хас даҕаны салаалаах авторскай программа оҥорбутум. Ол курдук информационнай, мультипликационнай, операторскай, монтажнай уонна тэттик киинэлэри устар этибит. Манна оҕолорбут бэйэлэрин дьоҕурдарын араас өттүттэн арыйар кыах үөскээбитэ. Нэдиэлэҕэ иккитэ отуттуу мүнүүтэлээх биэриилэри бэлэмнээн эфиргэ таһаарарбыт. Ханнык баҕарар уһуйааччы үлэтэ кини иитиллээччилэринэн сыаналанар. Биһиги тэрилтэбит сүрүн сыала оҕо дьоҕурун, сатабылын арыйыы, сөбүлүүр дьарыгар үөрэнэн, инники идэтигэр сөпкө тайанан талара буолар. Биһиги студиябытыгар араас сылларга дьарыктаммыт оҕолор билигин телевидение, СМИ, цифровизация, анимация хайысхаларыгар үлэлии сылдьалларыттан биһиги үөрэбит, киэҥ туттабыт. Педагог үлэтин кэккэ 2009 сыллаахтан методистыы сылдьабын. Мин наставник быһыытынан сүрүн үлэм сыала эдэр педагогтарга анал идэлэригэр мунаахсыйар ыйытыктарыгар көмөлөһүү, үлэ ис хаамыытын быһаарыы, докумуону сөптөөхтүк толоруу, конкурстарга бэлэмнэнии, ситиһиилээхтик кытталларыгар үлэлэһии. Бэйэм уопуппун тарҕатыы. Төрдүс сылын оҕолорго ойуулук устуутун куруһуогун салайабын. Оҕолор толкуйдуур дьоҕурдарын сайыннарар, төрүт тылы табатык туттар, аныгы технологиялары баһылыырга кыах биэрэр. Мультлаб куруһуокка биэс бөлөҕүнэн 25 оҕо дьарыктанар. Саха суруйааччыларын айымньыларын, күннээҕи быраабылаларга сыһыаннаах, биитэр оҕолор бэйэлэрэ айбыт остуоруйаларынан сүүрбэччэ дьэрэкээн ойуулуктары оҥордубут. Инники сылларга обургу ааҕар-суруйар оҕолору дьарыктыыр эбит буоллахпытына, Саҥа үөрэх дьылыгар эксперимент быһыытынан маҥнайгы кылаас оҕолорун сүүмэрдээтибит. Бу саас аан маҥнайгы өрөспүүбүлүкэтээҕи бэстибээли ыыттыбыт. Үгүс оҕо, педагогтар түмсэн алта уончаттан тахса сахалыы тылынан ойулук бэлэмнэнэн тахсыбыта. Онон бу хайысха Сахабыт сиригэр сайдыытыгар тус кылааты киллэрбиппиттэн астынабын. Күндү көрөөччүлэрбит, бу чааска эмиэ ыалдьыттарбытын кытта кэпсэтиэҕиҥ. Билигин биһиги акционернай уопсастыба тиэмэтин тула кэпсэтэбит. Биһиэхэ Саха сиринээҕи фондовай киин сыаналаах кумааҕылары таһаарар тэрилтэлэри кытта үлэҕэ салаатын начальнигын солбуйааччы Эдуард Потапов, итиэннэ Саха сиринээҕи фондовай киин акционердары кытта үлэҕэ салаатын начальнигын солбуйааччы Евдокия Варламова ыалдьыттыыллар. Үтүө сарсыарданан. Үтүө Дьэ, Саха сиринээҕи фондовай киин диэн туох тэрилтэний уонна Тугунан дьарыктанаҕыт? Саха сиринээҕи фондовай киин 1993 сыллаахха тэринэн үлэлии сылдьабыт. Бу ый саҥатыгар 30 сылбытын туолбуппут. Саха сиринээҕи фондовай киин акционернай уопсастыбалары уонна кинилэр акционердарын кытта үлэлиир тэрилтэ буолар. Хэп, онтон акционернай уопсастыба бу Сахабыт сиригэр төһө элбэҕий? Быһа холоон Саха сиригэр 204 уопсастыба бар. Онтон буллаҕына биһиги сүүстэн тахса тэрилтэни кытта үлэлиибит. Холобура, Железные дороги Якутии диэн баар, Якутский хлебокомбинат, Якутская птицефабрика, Полярные авиалинии, Төлөн диэн баар, эти Тааттаҕа Харбалааский угольный разрез диэбит курдук, Нерюнгрига тэрилтэ баар, акционерное общество эмиэ, Якутуглестрой эҥин диэн. Уонна Россия атын регионнарыгар биһи филиаллардаахпыт. Холобура, Новосибирскайга баар, Хакасияҕа баар, онон уопсай биһиэнэ 300 тэрилтэ акционерное обществоны кытта үлэлээбит. Оннук элбэҕэ суох эбиттии ити сүүстэн таххар акционернай общество баар диэтигитти. Онтон бу тэрилтэ туох уратылааҕый атын тэрилтэлэртэн холобура ити ООО буоллун, ХЭТ тэрилтэлэрэ буоллун? Сүрүн уратыта диэн уставной хапытаал тэринии бэрээдэгэ буолар. Холобур, хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэлэр уставной хапытааллара өлүүттэн турар. Онтон акционернай уопсастыбаҕа акциялартан турар буолар. Акционернай уопсастыба сайыннаҕына биржаҕа тахсыан сөп, оччоҕо аһаҕас хапытаал рыноктарыттан үбү-харчыны киллэриниэн сөп бэйэтигэр. Онтон арай мин бу акционернай уопсастыба тэринээри гыннахпына бастан туран туохтан саҕалыыбыный уонна ханна тиийэбиний? Акционерное общество тэринээри гыннахха биһиэхэ кэлэн дуогабардаһыахха сөп. Холобура, биһиги Российская Федерация Центральный банк онно акцияны таһаарыттан хаҕалаан налоговай инспекцияҕа регистрациялааһын барытын биһи өҥөнү барытын оҥорон биэрэбит. Докумуону барытын биһи бэлэмниибит. Онон буоллаҕына баһаалыста биһиэ кэлиэххитин сөп. Биһи аадырыспыт бу киин куоракка глухой переулок иккис нүөмэрдээх уонна бастакы корпус баарбыт. Онтон акционернай общество бас билээччи акционердар буолаллар буоллаҕа дии. Кинилэр бу туох ылаллар да, барыс ылаллар да? Барыс диэн сыл түмүгүнэн туох бюджет көрүллэр буолар, отчет, баланс диэн буолар. Онон буоллаҕына акционерное общество дивиденд диэни биллэриэн сөп. Дивиденд диэн боростуойдук эттэххэ, ол киирбит дохуоттан акционердарга хороҕун биэриэхтэрин сөп. Вот. Ону буоллаҕына ол боппуруос сүрүн боппуруос буоларын быһыытынан мунньах эрэ быһаарар. Сылга сыллааҕы мунньах диэн буолар, айын онно буолла быһаараллар оннук боппуруоһу. Хэп, онтон ити бу хайысхаҕа, бу коллективкэ биллэн турар идэлээх дьон үлэлиир буоллахтара дии. Маныаха төһө элбэх киһи билигин бу хайысханан үлэлии сылдьарый? Биһиэхэ центральный офиспытыгар сүрбэччэ киһилээхпит. Онно ол таһынан Антон Эдуард эппитин курдук филиаллардаахпыт. Хакасияҕа уонна Новосибирскайга икки филиаллаахпыт. Инньэ гынан уопсай ахсааммыт чэ биэһинчэ. Киһи үлэлии сылдьар дии. Сөп, биһиэхэ манна көрөөччүбүт кыттыһар сөп. Туох диэбит, мин аҕам ханнык эрэ тэрилтэ акциялаахпын диир этэ да быйыл олохтон туораан хаалла. Ол акцияларын көрдөөн булуохха сөп дуо уонна наследство курдук миэхэ тиксиэн сөп дуо диэн ыйыппыт. Акциялар атын да баай үөл курдук нэһилиэстибэ быһыытынан тиксэллэр, кэргэнигэр, оҕолоругар. Ол туһугар кинилэр нотариуска 6 ый иһигэр тиийэннэр нэһилиэстибэннэй дьыала арыныахтарын наада. Нотариус оччоҕуна биһиэхэ регистраторга ирдэбил ыытар. Ол ирдэбилгэ эппиэттээбиппит эппиэппит түмүгүнэн нотариус свидетельство о праве на наследство диэн туоһу сурук суруйан биэрэр. Ол докумуону биһиэхэ аҕаллахтарына, биһиги нэһилиэстибэнэй дьыаланан ол акцияларын көһөрөбүт. Ол алта ыйдааҕы болдьоҕу кинилэр куоттаран кэбистэхтэринэ, Оччоҕуна сут нөҥүө үлэлииллэр. Ол уһун буолар, инньэ гынан ол Алтайдааҕы болдьоҕу көтүтүмүөхтэрин наада. Аха. Сөп. Онтон онон дьэ аадырыспытын уонна төлөпүөммүт нүөмэрин өссө биирдэ көрөөччүлэргэ санатыахха. Бу уопсастыбаннай акционернай уопсастыбалар баҕар тэриниэн баҕалаах бүгүн көрөөччүлэрбит элбээбит буолуохтарын сөп. Маныаха дьэ ханна тиийэллэр, хайдах билсэллэр? Вот эти ЗАГС улуусатынан киириэхтэрин наада, онно глухой переулок, онно иккис нүөмэрдээх дьиэҕэ бастакы корпуска баар. Аха, сөп. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, күндү ыалдьыттарбыт бу хастарда биһиэхэ кэлэн ыалдьытаабыккытыгар, кэпсээбиккитигэр махтанабыт. Күҥҥүт ситиһиилээхтик ааһарыгар баҕара хаалабыт. Махтал. Аха. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн саҥа чааспытыгар үктэниэхпит. Биһигини кытта бииргэ буолун харыс сиргэ халбарыйыман. Дьол толорута, олох уйгута, күн мичээрэ эһиэхэ арнаннын. Өссө төгүл бука барыгытыгар биһиги истинник саныыр көрөөччүлэрбитигэр үтүө сарсыарданан буолуохтун. Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компаниятыгар сарсыардааҥы саҥа күн биэрии быһа эпииргэ үлэлии турар. Биһиги бэлиэр саҥа чааска үктэннибит. Бу чааска эмиэ олус интэриэһинэй, сэргэх тиэмэлэр уонна сюжеттар баар буолуохтара. Дьэ бүгүн алтынньы сүрбэ төрдүс күнэ ханыы күн буолар. Бүгүн сарсыарда таһырдьа тахсыбыппыт, хаардаабыт, таһырдьа тымныйбыт. Онтон дьэ кыстык хаары күүппүт, көһүппүт дьон сарсыарда түннүгү көрөн баран, таһырдьаны көрөн баран олус үөрбүт-көппүт буолуохтаах. Бу кыстык хаарбытын кэтэспиппит олус ыраатта. Онтон бу сылбыт түмүктэнэрэ бу күнү ааҕан туран 67 эрэ күн хаалла. Онон бу саҥа үүммүт үлэ, үөрэх күнүн олус умнуллубаттык, олус ситиһиилээхтик уонна санаа хоту атаараргытыгар баҕара хаалабыт. Күҥҥүтүн хайдах саҕалыыгыт даҕаны күҥҥүт оннук ааһар диэн мээнэҕэ эппэттэр. Онтон дьэ биһиги быһа эпииргэ үлэлиирбитин өссө биирдэ санатабыт, WhatsApp нүөмэрдээхпит. Бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ эһиги истин илдьиттэргитин, сонуннаргытын уонна эҕэрдэҕитин ыыта суруйа олорорун. Билигин хасырдаҥы билигин халлаан тургун истиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн хассарда 6 чааска 3 градус, күнүс 1 градус тымныы. Илин эҥэргэ 2 градус, күнүс 1 градус буолуоҕа, соҕуруу улуустарыгар 5, күнүс 0 градус тымныы. Бүлүү сүнньүнэн хассыарда 1 градус этэ, күнүс 0 градус. Өлүөнэ алын, алын тардыытынан бүгүн хассыарда 6 чааска 8 градус этэ, күнүс 9 градус тымныы буолуоҕа. Арҕаа улуустарыгар 5 градус, күнүс 1 градус тымныы, Халыма Индигир улуустарыгар 8, күнүс 5 градус. Дьааҥыга хассыарда 13, күнүс 12, хотугулуу арҕаа улуустарга 6-5 градус буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 8 градус салгын баттааһына 744 миллиметрга тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүүндэҕэ 2-7 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 1 уонна 3 градус тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит иһитиннэрэллэр итиэннэ сорох сиринэн бүгүн Дьокуускай куоракка хаардыаҕа диэн этэллэр. Онон бу сарсыарда эҕэрдэбит эйэҕэс, дорообобут дорҕоонноох буолуохтун. Билигин бу чааска хахалы хайаҕас тылынан тахсар өрөспүүбүлүкэбит сарсыардааҥы сонуннарын истэбит, тылы биир идэлээхпэр Иван Яковлевка биэрэбин. Үтүө сарсыарданан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. 2030 сылга диэри хотугу муустаах муоранан таһаҕаһы тиэйэр үс хайысханы дойду бырабыыталыстыбатыгар ырытан үөрэтэн көрөллөр. Восток Ойл, Роснефть уонна Новатэк таһаҕаһы ыытар тэрилтэлэр үлэни сүрүннүүр буоллахтарына, кэлэр сылга уопсайа 74 мөлүйүөн тоннаны тиэйиэхтэрэ. Салгыы ити кээмэй 224 мөлүйүөн тоннаҕа диэри улаатыа. Таһаҕас 75 бырыһыана ньиэп-гаас бородууктата буолуоҕа диэн сабаҕалыыллар. Оттон Росатом тэрилтэ 2030 сылга диэри Хотугу Муустаах муора суолунан Азия дойдуларыгар 5 тонна 5 мөлүйүөн тоннаҕа диэри тиийэ таһаҕаһы тиэрдэр баҕалаах. Манна анаан атомнай ледоколлары туһанан тиксэрэр былааннаахтар. Якутопторг тэрилтэ эргиэн логистика кииннэрин оҕуруот аһынан, фруктанан, олохтоох бородууксуйанан, олоххо-дьаһахха туһалаах табаарынан хааччыйар. Бу күннэргэ аһы-үөлү Зырянка бөһүөлэгэр ыытаары бэлэмнииллэр. Сүрүннээн хортуоппуйу куурдар, наардыыр түбүккэ сылдьаллар. Үлэ тэтимнээхтик барар буолан, номнуо бүгүн Үөһэ Халыма улууһун олохтоохторо күүтүүлээх табаары тутуохтара. Билигин буолла биһиги бу самолеттарбыт саҕаланнылар. Самолетунан бүгүн бу Муомаҕа тиэнэн Зырян үөһэ Халымаҕа тиэнэн уже сассын көтүөхтээх. Уонна бу инники былааҥҥа билигин бу нэдиэлэҕэ Саккырыыр, Сааскылаах, Оленек тураллар. Хортуоппуйу холобура биһи бу голландскай оборудованиенан переборкалаан тутабыт. Туохха кыһыҥҥы храненияҕа. Таатта улууһа икки улахан өрүстээх, үгүс үрэхтээх буолан күһүн-саас уу-хаар хайдах ааһарын кэтииллэр. Улууска халаан уутугар барыан сөптөөх аҕыс нэһилиэк баар. Онон ууну хаайар кээмэйдиир тутуулары биэрэги бөҕөргөтөр үлэни сыллата ыыталлар. Билиҥҥи туругунан Уус Тааттаҕа Алдан өрүс биэрэгин бөҕөргөтөр үлэ бастакы түһүмэҕин федеральнай үбүнэн оҥорон түмүктээтилэр. Дьохсоҕоҥҥо сылгыһыт быһытын оҥорорго республика бюджетиттэн харчыны көрбүттэрэ. Кыйы, Чөркөөх, Баайаҕа, Харбалаах эҥэр эмиэ үлэ былаанынан барыа. Былырыын 160 метрга төҥүттэ биэрэн оҥотторбуппут за счет федерального бюджета барыта уонна за счет федерального бюджета эмиэ туох оҥоһулла турар Харбалаах берегин проектаһына почти полтора километр курдук уһуннаах туох оҥоһулла турар проект оҥоһулла турар. Манна улаана 5 тыһыынча тахха куб буор кутулунна уонна 2,5 тыһыынчаттан тахха таас кутулунна. Түөрт техника үлэлээтэ, түөрт үс КамАЗ, икки погрузчик. Ол онорай биэрэкпини көрдөрдөхпүнэ онорыктаахай хиҥнэн тураллар барыта. Онон барытын маннык оҥорон истэххинэ ааттаах үчүгэй буолуо этэ. Быйыл Саха сиригэр уопсайа 505 мөлүйүөн суумалаах 4,5 тыһыынчаттан тахса социальнай хантараагы түһэрсибиттэр. 800-тэн тахса киһи урбаан салаатыгар ылсаары, 280 киһи дьарыктаах буолаары уонна 205 киһи кэтэх хаһаайыстыбатын хаҥатаары тустаах хантараагы түһэрсибит. Кыра дохуоттаах ыалга алта хайысханан бэлэм проекттары оҥорон эмиэ биэрэллэр. Уҥуох силиитин донордарыгар анаммыт бүтүн Россиятааҕы марафоҥҥа республика олохтоохторун кыттарга ыҥыраллар. Силии мэнээх киһиэхэ сөп түбэспэт буолан, бу тэрээһин сөптөөх дьону буларга төһүү буолар. Уҥуох силиитин хаан искэн ыарыылаахтарга куталлар. Бу күннэргэ суут бириистэптэр сулууспаларын Саха сиринээҕи салаатын үлэһиттэрэ донор испииһэгэр киирээри хаан туттараллар. Бу акцияҕа чордонтон тахха киһи пока кытта сылдьар. 2 күн туттарыахтаахпыт, бу бүгүн уонна сарсын. Онтон бу эппитим курдук эмиэ бу акция биһиги кэнэҕэскэлээх өссө дальше баран иһиэҕэ. Ону эһиилтэн эһиил бу маннык костный мозгка донордарбыт именно биһи службабытыттан элбээн иһиэхтэрэ. Үүммүт күн үлэ хамнаска таһаарыылаах буоллун, көрсүөххэ диэри. Бренд Хотой выпускает национальную стилизованную одежду, а также повседневную одежду с национальным колоритом, создаваемая дизайнером Ольгой Неустроевой. Магазин представлен в онлайн-формате, а также по адресу 50 лет Советской Армии 3 в цеху Хотой. Өссө төгүл үтүө сайаҕас сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, эһиги саҥа күн биэриитин көрө олороҕут. Онтон дьэ бүгүн эмиэ хаһан даҕаны хатыламмат саҥа күн үүннэ. Бу күҥҥэ олус үөрүүлээхтик уонна таһаарыылаахтык хайаан даҕаны былааннанан биһиги атаардахпытына күммүт биллэн турар олус өрө көтөҕүллүүлээх буолар. Онно онтон биһиги кэнники бу күн бүтэһигэр астынабыт уонна дуоһуйабыт эрэ. Онон бу сарсыарда эһиэхэ сулустарбыт бу манна төһүү күүс буолуохтара. Хой бэлиэлээхтэр көһөппөтөх түгэннэр баар буолуохтара, олох хаһан даҕаны уу чуумпутук устуо суоҕа, олоххун бэйэҕиттэн ордук ким да оҥорбот. Оҕус бэлиэлээхтэр саҥа киирэр этиини үчүгэйдик ырыҥалаан көр, бииргэ үлэлиир дьону кытта өйдөспөт түгэн баар буолуон сөп, саҥарар саҥаҕын хонтуруоллаа. Игирэлэр чугас киһиҥ көмө көрдүүр буоллаҕына толор, кыһалҕалаах кэмигэр көмөлөһөр оннугар киэр хайыһыы, куһаҕан быһыы. Араак бэлиэлээхтэр дьоҥҥо бэт буола сатаама, бэйэҕин олус үрдүктүк туттума, баары баарынан олорор ордук. Сымыйа дьоллооҕор дьиҥнээх эрэй ордук. Хахай бэлиэлээхтэр сүүрэ-көтө кэлэ бара сата, биир сиргэ олорор бу күн наадата суох. Олох хамсааһын хамсааһына суох тыын киирбэт. Кыыс бэлиэлээхтэр тус олоххор уларыйыы күүтэр, харчы хаҥыырыгар күүскэ үлэлээ. Чугас дьоҥун кытта сыһыаны харыстаа, күн икки саҥарыгар интэриэһинэй этии киириэ. Ыйааһын бэлиэлээхтэр үлэҕэр саҥа сүүрээни киллэр, саамай хорсун санааларгын олохтоо, ситиһиилэриҥ өссө үрдүк чыпчаалга кынаттыахтара, сүргэн көтөҕүллүө, айар-тутар дьоҕуруҥ үрдүө. Скорпион бэлиэлээхтэргэ олус интэриэһинэй күн күүтэр, саҥа сибээстэр олохтонуохтара, эйигин өйүүр дьон көстүөхтэрэ, ыраах айаҥҥа турумматыҥ ордук. Охчут бэлиэлээхтэр тулуурдаах буол, бэйэҕин туттун диэн сулустар сүбэлииллэр, кыраттан кыыһырыма, күүс-уох үлэтэ, эти-хааны чэбдигирдэр дьайыылар туһалаах буолуохтара. Чубуку бэлиэлээхтэр тулалыыр эйгэҕин уларытарга күһэлин, көмө көрдүүртэн кыбыстыма, докумуону толороргор болҕомтолоох буол, күн икки саҥарыгар чугас дьоҥун кытта бииргэ буол. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр саамай сүрүн боппуруоскар хоруй булар ыарахан буолуо, кими да буруйдаама барыта кэминэн оннун булуо. Харчыгын сөптөөхтүк туһана сатаа, ороскуоккун аччат диэн сулустар сүбэлииллэр. Балыктарга сүпсүргэннээх үлэ күнэ күүтэр. Тосту туора тутта сылдьар тойомсуйар куһаҕан быһыыгын киэр кыйдаа, үгүс дьону бэйэҕиттэн тэйитэр төрүөтүнэн эн майгын буолар. Күндү көрөөччүлэрбит, бу чааска тэттик сонуннарбытыгар кирэбит биһиги өрөспүүбүлүкэҕэ бу үтүө сонуннары, үөрүүлээх сонуннары хомуйан тиһэн кэллибит, ону эһигини кытта үллэстэбит. Тундра анимационнай студия оҥорбут Тымныы оҕуһа сахалыы ойуулуга бүтүн норуоттар икки ардыларынааҕы Imagine Native Film Media Arts в Торонто диэн бэстибээлгэ үрдүктүк сыаналанна. Биһиги республикабыт аниматордара «За сохранение языка коренных народов» диэн номинацияҕа бастыҥнарынан ааттаннылар. Эһээ Бэккэ, эн миигин хаһан муус оҥоһукка үөртэҕин? Кыраҕын өссө. Бу аатырбыт Саха сирин тымныы оҕуһа. Мин биирдэ маннык оҥорор буоллум. Бу курдук күндү, күндү көрөөччүлэрбит чахчы даҕаны биһиги оҕолорбут, сиэннэрбит төрөөбүт тылларынан сахалыы ойуулуктар элбииллэрин туһугар талбыт курдук биһиги көрөрбүт туһугар уонна сахалыы анимация сахабыт сиригэр сайдарын туһугар баҕара хаалабыт. Икки сонуммутугар киирэбит. Алтынньы 13 уонна 16 күннэригэр Владивосток куоракка бастакытын ыытыллыбыт Уһук Илиҥҥи уокуруктааҕы Навальный ыччат форума үрдүк таһымнаахтык ааста. Бу форум Росмолодежь платформа көмөтүнэн тэриллэр манна Арассыыйа үгүс куораттарыттан араас эйгэҕэ үлэлиир, үөрэнэр 1200 кэриҥэ ыччат кэлэн үөрэнэн барда. Бу форумҥа биһиги республикабытыттан түөрт ыччат ситиһиилээхтик кытынна. Онон бу түөрт ыччакка биһиги кыргыткэрэ аҥардарбытыгар ситиһиилэри баҕарабыт. Чахчы даҕаны маннык форум бу ыччакка кини инникитин арылларыгар, сайдарыгар төһүү күүс буолар. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги салгыы үһүс сонуммутугар киирэбит. Ол курдук күн-дьыл уларыйыытыттан бу паром сырыыта быһаччы тутулуктаах. Ол курдук бу хонуну биһиги сотору кэминэн билэбит. Бу Дьокуускай аллараа бэстээх хайысханан сылдьар паром сырыытын графига уларыйда. Бу бэнидиэнньиктэн паром үлэтин сарсыарда алтаттан саҕалаан бүтэһик паром 10 чааска барыаҕа. Паромҥа киирии уонна тахсыы кэмэ эмиэ уларыйан 4 мүнүүтэ буолуоҕа. Паром төһө түргэнник туоларынан сылдьыаҕа барыта 12 суутна. Сылдьыаҕа күн-дьыл условиятыттан көрөн Дьокуускай аллараа бэстээх хайысхатынан паром сырыыта бу курдук уларыйда. Онон күндү көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ истибит буолуохтааххыт. Өссө төгүл бука барыгытыгар сахалыы сайаҕас сарсыарданан буолуохтун күндү көрөөччүлэрбит санатабыт биһиги быһа эпиргэ үлэлии турабыт WhatsApp нүөмэрбитигэр истиҥ эҕэрдэ көтөн түспүт. Күндү тапталлаах аҕабытын, эһээбитин Уус Алдан улууһун Арыылааҕар олорор Василий Васильевич Стрекаловскайы үбүлүөйдээх төрөөбүт күҥҥүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Биһиги туспутугар кыһамньыҥ, куруук күүс-көмө, бигэ тирэх, үтүө өйөбүл буоларын иһин барыбыт аатыттан үс сүрэхтэн махтал, баһыыба. Баһыыба тылларын бу үтүө күҥҥэ этэбит дииллэр. Баҕарабыт эйиэхэ кытаанах доруобуйаны, билиҥҥин курдук эдэрдии дууһаны, көхтөөх, туруктаах этэҥҥэ сылдьаргар баҕарабыт диэн бэйэлэрин эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр оҕолорун, кийииттэрин, сиэннэрин. Онон Василий Васильевич Стрекаловскайга Уус Алдан улууһун Арыылааҕар олорор биһиги көрөөччүбүтүгэр эйиэхэ бу үбүлүөйдээх сылгынан, күҥҥүнэн итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит, доруобай, дьоллоох буол. Онтон күндү көрөөччүлэрбит биһиги салҕыы барабыт, билигин үгүс көрөөччүлэр сарсыардааҥҥы аһылыктарын аһыы олорор буолуохтаахтар, онтон хороҕор сарсыарда килиэп суох буолан хаалааччы маннык күн баар буолааччы. Онуоха дьэ эһиги хайдах килиэби түргэнник астыыбытый диэҥҥэ мунаахсыйар буолуохтааххыт билигин эһиэхэ Амтан рубрикаҕа олус үчүгэйдик сүбэлиэхтэрэ. Үтүө сыанынан күндү көрөөччүлэр биһиги бүгүн түргэнник буһар хлеб астыахпыт. Биһиэхэ наада биир сымыыт, суорат 5 миллиграмм, клетчатка 2 столовая ложка, онно разрыхлитель. Так, бастаан биһиги сымыыттын кутабыт. Онтон клетчаткабытын. Онно барытын буккуйабыт. Биһиги маны үчүгэйдик барытын буккуйабыт, онтон суораппытын кутабыт. Мантыппытын эмиэ үчүгэйдик буккуйабыт барытын. Онно разрыхлителбытын кутабыт. Маны барытын үчүгэйдик буккуйан бараммыт 5 мүнүүтэҕэ микроволновкаҕа угабыт. Микроволновкаҕа 5 мүнүүтэҕэ угабыт. Хлебпыт буһан таҕыста, билигин биһиги быһыахпыт. Хлебпыт сыстыбат, маннык бэйэтэ таххан хаалар. Хымнаҕас наһаа үчүгэй хлеб. Билигин биһиги арыылыахпыт уонна сибиэһэй отону кутуохпут. Маннык хлеб туһалаах, тугу баҕар кутуоххутун иһин, бэйэҕит баҕарбыккытынан түргэнник буһар. Биһиги билигин отонноох ууруохпут. Бутербродпут бэлэм буолла, минньигэстик аһаан. Сахабыт сирин государственнай бриллиантовай цирката бу Сахабыт сиригэр сайдарын туһугар бүттүүн аан дойдуга аатырар сураҕырар маныаха Марфа уонна Сергей Расторгуевтар Сахабыт сиригэр саха цирката сайдарыгар кинилэр үлэлээбиттэрэ, хамнаабыттара. Онтон дьэ быйыл Сергей Васильевич айар үлэтин бэһин сылын бэлиэтиибит. Бу иитинэн биһиги бүгүн Сергей Васильевиһы устуудьуйабытыгар ыҥырдыбыт. Сергей Васильевич Арассыыйа уонна Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, Саха государственнай бриллиантовай циркатын салайааччыта буолар. Ити асыртынан. Здорово, Аха. Дьантан эн устар олоҕун тухары бу сахабыт сиригэр саха цирката сайдарын туһугар үлэлээн кэллиҥ. Маныаха бу Үйэ аҥара кэм устата барбыт айар үлэн аан бастаан туохтан саҕаламмытай? Оттон бэрт кыраттан саҕаламмыта буолуо дии? Аттан кылгастык эттэххэ, Аммаҕа олоро сылдьан бу жонглирование диэн нууччалыы эттэххинэ, онон үлүһүйэммин диэх курдук. Кэнники куоракка көһөн кэлэммит Дом пионеров сылдьаммын, онтон Юрий Платонов, Василий Бочков тэрийиилэринэн Российская творческая мастерская эстрадное искусство диэҥҥэ 70 сылдан сыллаахха Якутская эстрада 72 диэн буолан кэлбиппит 72 сыллаахха. Ол онтон онтон 74 сыллаахха Марфа Колесованы кытта холбоспуппут. Бу маҕа сылдьарбын көрдөрөллөр. Итэн маҕа сылдьан сүрдээх мэлик дьээбэлээх этим, Никульё диэн ааттыыллар этэ. Кыраһыртаххына. Аны сүрдээх дьээбэлээх, дьиибэлээх ол этим, бу эбэбин, аҕабын, ийэбин көрдөрөллөр. Бабабыт, аҕабыт Баалый Балыс, уонна маамабыт, ийэбит Анастасия Федотовна сүрдээх активный дьоннор этэ. Онно сүрдээх коммунистар, общественниктар, спорт туох лауреата, чемпионнара. Убайдарбын көрдөрөллөр ити балтым карайдахпына дьэ. Собственно ити дьоммут туохха барытыгар ииттэхтэрэ биһэтте буолан төрөөбүппүт. Бу музыкальный школаны көрдөрөллөр Черемных Анатолий Александрович үөрэммитим баяҥҥа. Онна туохха ыытаһыспыттара. Ленинградка музыка музыкальная толкан консерватория. Карадах бина хаты барбада хадым. Вот, то уксанан ти биһиги дьиэ кэргэн үрдээх көҕүлээх, онна бары спортунан дьарыктанар буламмыт биһиэхэ олбуорбут үрдээн элбэх киһи мунньустар этэ. Анара түөрт сахааччылаах, Николай Захаров, бу түөр Расторгуевтар, онно бары бииргэ мунньустаммыт үрдээн спортунан дьарыктан, үлэ, үлэ хамнаста барытын оҕорор этибит, үрдээх сайдыылаах оҕолор этибит. Онтон бу Сахабыт сиригэр улаханнык тарҕамматах цирка ускуустубатыгар эйигин ким сирдээбитэй? Ото киники тон тэтэбин дии 72 сыллаахыба буолбутум бүтэрэн баран үрдээн элбэҕин гастроллаабыппыт. Түлүнчэ түлүн тахсан омук сиригэр үрдүүппүт. Онтон элбэх конкурстарга кыттан уонна 82 сыллаахха саҥа номер оҥороммун, онтон 19 сыллаахха Свердловская творческая мастерская диэн Василий Филиппов уонна Иван Бурцев саха концерт буола сылдьаннар тэрийэн ыыппыттарыгар ол онно түһүлгэ группаны кытта церковь училище бүтэрбит оҕолору кытта Владимир Иванов салайааччылаах мин Марфалыын уонна биһигини кытта Валентина Черкова сылдьыбыта. Икки үс программа оҥорбуппут, онно синтез театр ойуун диэн үөскээбитэ. Онтон дьэ синтез театр ойуун базатыгар ол түһүлгэни кытта холбоһоммут Москва сылдьан, Шире круг, народная мелодия, улахан передачаларга центральный телевидение киинигэр кыттаммыт, онтон омук сирдэригэр сылдьаммыт. Ол баазатыгар бу цирка тэриллэн, онтон дьэ саха концертын биһиги туспа бараммыт, штаб диэн ыламмыт, Штроп Вячеслав Анатольевич я атындуох кини дьаһалынан саҥа били эргэ диэбит там цирка старый добрый цирк диэн ааттыыбыт онно көһөммүт олох туспа бараммыт онтон күһүн Михаил Ефимович Николаев ыйаах таһаран государственный цирк буолбут. Ити икки тыһыынча хас этэй? Тыһыынча 994 сыллаахха балаҕан ыйын 5 күнүгэр. Хэп. Онтон ити икки тыһыынча хас сыллаахха 44 сыллаахха эһиги ааккыт иҥэриллибит иҥэриллибитэ дии? 17 сыллаахха. 17 сыллаахха. Тоҕо Марко баран хаалбытыр. Аппыт иҥэриллибитэ. Ол Егор Афанасьевичка эмиэ улахан махтал. Вячеслав Анатольевич Полонна 2004 сыллаахха манныгы учараппытын цирканы туттарбыта. Михаил Ефимович ол тэрийбитэ диэххэ. Дьэ, самай олох эрэлбит Айсен Сергеевичка. Хайаан даҕаны биһиги циркабытын икки суочаратын олох тутуохха наада диэн эрэллээхпит. Онно кэдити цирка дьиэтин икки суочарата тутуллуохтаах диэн баар этэ дии. Аха, тублин кэлэн олох саҥа зал, саҥа зала наада диэн олох бэйэбит оннукка кэллибит. Билиҥҥи циркабыт эргэрдэ, капитальный ремонт наада, оннук маннык кыраҕас. Биһи ол үрдээн кэҥээтибит, үрдээн сайынныбыт. Ол иһин буолан саҥа саала олох хайаан даҕаны маннык культурно общественный центр буолуон наада диэн ол оннукка ол оннукка баҕалаах оннук тутуллара буола диэн баҕалаах сылдьабыт. Онтон биһиги Сахабыт сирин акробаттара, гимнастара, иллюзионистара бүтүн аан дойду таһымнаах ити бистибэллэргэ кытталлар, аан дойдуну кэрийэллэр, гастроллууллар. Маныаха дьэ ол аата бу атын дойдулары кытта доҕордуу сыһыан, үлэ күүстээх буоллаҕа. Оннук элбэх били бу циркабыт тэриллэн гастролга элбэхтик сылдьыбыттар акробаттарбыт. Манныгы үс выпуск тэрилиннэ. Цирковой колледжка Пекиҥҥа үс группа үөрэммитэ. Онно билин иккис уонна үһүс поколение диэбиккэ дылы выпустар Алматыга билин сылдьаллар. Алматыны тан билин бүтэрэн Ташкеҥҥа барыахтаахтар. Алматыны боланна опсанан үрдээх успехтаахты бүтэрэн биир ый үлэлээтилэр. Онтон Ташкеҥҥа билин үлэлииллэр, онтон Астана, Шымкент, Караганда сыл аҥаар буолан кэлиэхтээхтэр. Онтон ити 30 артыыстаах труппабыт. Онтон ити урут оскуола оҕолорун сүүмэрдээн Кытайга үөрэттэрэр гимна билигин даҕаны ол Ото билигин былаанныыбыт, салалтабыт өйүүллэр правительство уонна быйыл кэпсэтэммит ити эһиил сааскыттан да эһиил күһүҥҥэттэн да сүүрбэ уон өссө ыытар былааннаахпыт. Эмиэ Пекиҥҥа. Сөп. Онтон дьэ бу алтынньы сүрбэ ахсыс, сүрбэ тохсус күннэригэр айар үлэн биэһин сыллаах үбүлүөйүгэр анаан улахан туруоруу буолаары турар. Маныаха дьэ Москваттан, Белоруссияттан, Казахстантан, ону да атын дойдулартан, куораттартан улахан артыыстар кэлэн кыттыһыахтаахтар дии. Бу туһунан сиһилии көрөөччүлэргэ Москваттан уонна Таджикистантан кэллилэр, дьарыктана сылдьаллар. Уонна бу тэрилдиитинэн бу сүрбэ аҕаска сүрбэ аҕасканы билиэппит бүтэн аалан бэйэм да соһуйа дьабын. Бүттэ да билиэт. Сүрбэ таҕыска эмиэ буолар буолла 5 чаастан. Онон барыларын ыҥырабын, көрөн хаалын. Өссө хаһан көрдөрбүт көрдөрүөм буолуох гынан баран билин көрдөххө эмиэ үчүгэй буолуо. Аны дьэ интэриэһинэй маннык киһи киһилэр шоулар буолуохтара. Клип уһулунна, туруйалар диэн ырыалар Константин Тимофеев уһулла. Хойутаан да буолла. Уолтардым, онно опсаны коллектив барыта кытынна. Оттон ол вечердарбытыр коллективпыт кыттар. Урукку көлүөнэлэрбит кытталлар эмиэ уонна Владимир Еремеев ырыабын ыллыаҕа. Владимир Даболскай эмиэ анаан ырыатын анаан ыллыаҕа уонна опсанын ким Василий Атласовтан маннык комплект ударных инструментов диэкаллы сахалыы инструменнары көрөммүн интэриэһиргээммин ыламмын ол онно маннык суолулаан улахан композиция цирк артыыстарын кытта эмиэ оҥоһуллан эмиэ интэриэһинэй көстүү буолаҕа. Дьэ, интэриэһинэй маннык ис дууһабытыттан ытыахпытын баҕарабыт. Баҕарабын холбура. Ол аата бу туруорууга олох кыра саастаах оҕолортон аҕам саастаах дьоҥҥо тиийэ программалаах буллаҕа дии. Би туохпут режиссерскай группабыт Мария Павловна главный режиссер Мария, Марианна Саморцева, художник Петр Накуров, Егор Ефимов оркестрбыт, уонна Карл Сергучев көмөлөһөйдер. Онон бары бииргэ маннык Торрент интэриэһинэй оҥорон эрэбит диэххэ. Наачы. Онон атын Сергей Васильевич баһастырда кэлэн ыалдьыттаабыккар барҕа махталбын тиэрдэбин уонна айар үлэн биэһэн сыллаах үбүлүөйүнэн махтанабыт уонна бу курдук сахалы саха циркатын бүтүн аан дойдуга аатырда турагытынан махталбын тиэрдэбин. Махтал. Ыҥырабын. Уонна бу 80 80 минут вокруг света диэн представление буолуохтаах. Сөп. Күндү көрөөччүлэрбит биһигини кытта бииргэ буолун, өссө даҕаны биэриибит түмүктэнэрэ аҕыйах бириэмэ хаалла. Сотору кэминэн олус интэриэһинэй эмиэ ыалдьыттарбытын кытта көрсүөхпүт. Дорооболорун эфиргэ сонуннары көрөҕүт. Бу күннэргэ Дьокуускай Аллара Бэстээх хайысханан дьону таһар салгын олбохтоох суудуналар сырыылара саҕаланна. Уҥуоргу кытылга дьону Лена Вот сервис тэрилтэ Хүрбэ суудуната 202 түөлбэттэн тиэрдиэ. Маны сэргэ Лена Турфлот тэрилтэ 203 түөлбэттэн Бэстээххэ диэри сарсыарда 7 чаастан киэһэ 6 чааска диэри дьону таһыахтара. Айан сыаната 2 тыһыынча солкуобай, салгыы тымныйан кыдьымах хойуннаҕына сыана 4 тыһыынчаҕа диэри үрдүөҕэ. Итиэннэ сырыы уустугурдаҕына аара арыыттан дьону аэроборттар кэлэн көрсүөхтэрэ. Иккили тыһыынча онно пересадка буоллаана арыгатлы тугунан тиэйэбит подушкаларынан, онтон буокка дьоннор олортубут. Ол время 4 тыһыынча болар тарифпыт. Ол кэнтэн мус турда, суолбутун растыбыт, кыдьымаҕы растыбыт бартын. Онтон обратно цената түһэр, также напрямую үлэлибит. Үлэтэ суох уонна пенсияҕа тахсаары сылдьар дьон, кыра оҕолорун көрөн уоппускаҕа олорор ийэлэр, анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрэ кылгас курстарга үөрэнэллэр. Үөрэх федеральнай барылынан барар буолан төлөбүрэ суох. Холобур, иистэнньэн идэтигэр уонча дьахтар Кыыдаам иистэнэр сыахха үөрэнэ сылдьар. Кылгас кэм иһигэр киэби быһарга сиик араас көрүҥэр үөрэнэр, көстүүм тигэр. Быстах үөрэхтэргэ нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуу сулууспалара ыыталлар, оттон куурустары идэҕэ урутаан бэлэмниир киин сүрүннээн тэрийэр. Быйыл туһааннаах киин 405 киһини 27 араас хайысхаҕа үөрэтиэхтээх. В России диэн порталга бу республикаҕа биһиэхэ ханнык үөрэхтээһин баалларын киирэн көрүөхтэрин сөп дьоннор уонна ханнык профессиональный образовательный организация үөрэтэрин. Бу баҕалаах киһи сайаапка биэриэн наада. Кини талбыт идэтэ, холобура, бу биһиэхэ швеялар хаалаатылар үөрэхтээһини, онтон инники билигин баҕалаах дьон өссө баар буоллахтарына, парикмахер хайысхатынан холобура кинилэр сайабылыанньа биэрэннэр үөрэхтээһиҥҥэ үөрэниэхтэрин сөп. Дьокуускайга инсулу утары охсуһар нэдиэлэ салҕанар. Бу кэм устата быраастар нэһилиэнньэ болҕомтотун тардан, өйдөтөр, сэрэтэр үлэни ыыталлар. Ол иитинэн үһүс көлүөнэ оскуолаҕа «Стоп инсульт» диэн аахсыйаны ыыттылар. Манна ыҥырыылаах быраас инсульт көрүҥүн, бастакы көмө быраабылаларын уонна хайдах ыарыыттан харыстаныахха сөбүн сиһилии кэпсээтэ. Республикаҕа аҕам саастаах дьону тэҥэ кэлин эдэр дьон ыалдьар түбэлтэлэрэ эмиэ элбээбитин үөрэхтээх дьон бэлиэтииллэр. Бу ыарыы эдэримсийдэ диибит. Ол курдук ити инсульт билигин хомойуох иһин эдэр дьоннорго эмиэ буолар. 30 саастаах, 40 саастаах, 50 саастаах дьоннорго. Оторут буоллаҕына ити отой 50-нартан таххабыт эҥин дьоннорго уонна отой маассабай буолбатах ити аҕыйах буолааччы. Билигин буоллаҕына ити наһаа элбээтэ отто медицинскэй статистика да этэринэн. Ити үксэ отто биһиги олохпут били олохпутугар олорор олорор хайдах олорорбутуттан тутулуктаах дии саныыбын. Биһиги семья бэйэбит ааҕан иҥин онтон телевидениеттан да истэн иҥин интириэһиргии сатыыр буоллахпыт туох да үөрэхтээх дьоннор. Вот билэрин билэбит, но маннык непосредственно кэлэн специалисттар кэпсээннэрин истэр наһаа үчүгэй. Уонна наһаа живо, наһаа интириэһинэйдик кэпсииллэр. Доруобуйабытын көрүнүөхпүтүн наада, бэйэбитин маннык маннык лекцияларга иҥин сылдьан, уонна уопсайынан туһалаах махтал диэхпин баҕарам. Наһаа үчүгэй лекциялар буолаллар. Бу чааска сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Онтон бүгүн хастар да таһдьа тахсыппыт хаар түһэн суолга иискэ үгүс тугу аҕалла саахалы элбэтиэн сөп онуоха дьэ суоппардар уонна сатыы сылдьааччылар эһиги болҕомтоҕутугар этиэхпитин баҕарабыт суолга иискэ суоппардар сэрэхтээхтик айаннаан онтон сатыы сылдьааччылар хайаан даҕаны суолу туоруурга уҥа хаҥас көрөн бараҥҥыт туораан диэннэммит этэбит онуоха билигин эһиэхэ ГИБДД исписэлииһэ этэр сүбэлиир Ханнык баҕар суол быһылаана ньиэрбэ, бириэмэ уонна харчы барааһына. Сорох түбэлтэлэргэ суоппардар олох даҕаны тимир көлө ыытар бырааптарын былдьатыахтарын да сөп. Холобур, суол саахала буолбут миэстэтиттэн бардахтарына, ити саамай тарҕаммыт суоппардар сыыһалара буолар. ГИБДД үлэһиттэрэ быһылаан буолбут миэстэлэриттэн куоппут суоппардары сотору кэминэн син биир булаллар. Билиҥҥи үйэҕэ улуустарга даҕаны, маҕаһыыннарга даҕаны видеокамералар даҕаны элбэхтэр уонна син биир биир эмит алҕас быһылааны истибит, көрбүт дьон син биир баар буолар. Сорох түгэннэргэ холобур суоппар массыынанан айнаан иһэн сатыы сылдьааччыны түннэри көттөҕүнэ, сатыы сылдьааччы бастакы бириэмэҕэ эмсэҕэлээбэтим билбэккэ, өйдөөбөккө баран хаалар, ол иһин суоппар эмиэ ГИБДД дьуһуурунай чааһыгар биллэрбэккэ быһылаан миэстэтинэн эмиэ айнаан хаалар. Дьэ уонна сотору буолан баран сатыы сылдьааччы доруобуйата мөлтөөн, ыарытыйан суһал көмө үлэһиттэрэ ыҥырдаҕынан иһитиннэрии уже полицияҕа тиийэр. Саахал миэстэтиттэн барбыт суоппар аатыгар Арассыыйа административнай кодексын иккис чааһын 12.27 ыстатыйатынан протокол толоруллар уонна суукка ыытыллар. Санатан эттэххэ, бу буруйдааһын миэрэтэ Суоппар биир сылтан балтараа сылга тимир көлө ыытар бырааба быһыллар эбэтэр 15 сууккаҕа хаайыллар. Өскөтүн авария иккис кыттыылааҕа баран хаалар түгэнигэр эһи төһө даҕаны буруйдаах кытын үрдүнэн бир саахал буолбут сириттэн бараргыт сыыһа. Хаалан саатар быһылаан биричиинэтин быһаарыахха тус санааҕытын этиэххит. Практика көрдөрүнэн суоппар суукка буруйа суоҕун дакаастыыр уустук. Дьоннор сороҕор билбэккэ, сороҕор ыксаан хаалан инник түбэлтэҕэ түбэһэн, анал суоппарынан үлэлиир киһи быраабын быстаран олохтоон үлэтэ суох хаалан хаалыан сөп. Ол иһин быһылаан буолар түгэнигэр суоппардар куттаммакка ГИБДД дьуһуурунай чааһыгар эриэн биллэрэргит ордук. Эппиккэ дылы, эрдэттэн билэр киһи барытыгар бэлэм буолар. Бэйэ-бэйэҕитин харыстаан, суолга сэрэхтээх буолун. Билигин спорт сонуннарыгар киириэҕиҥ Мэҥэ Хаҥалас Лоомтукатыттан төрүттээх Юрий Петрович Баишев физкультура уонна спорт эйгэтигэр олоҕун анаабыт киһи буолар. Кини туһунан биһиги биир идэлээхпит Баһылай Посельскай бэлэмнээбит материалыгар сиһилии билиэххэ. Мэҥэ Хаҥалас Лоомтукатыттан төрүттээх уустаах Юрий Петрович Баишев физкультура уонна спорт эйгэтигэр олоҕун анаан үгүс көлөһүнүн тохпут өрөспүүбүлүкэ салайааччыларыттан биирдэстэрэ, үлэтин Ленин аатынан сопхуос оробуочайынан армияҕа сулууспаттан саҕалаабыта, Красноярскайга физкультура институтугар үөрэнэр сылларыгар олимпийскай чемпион Иван Ерюгины, тустуу профессорын Дмитрий Миндиашвилилиин чугастык алтыспыта. Педагогическай наука кандидата, өрөспүүбүлүкэ урожайыгар бэрэссэдээтэли солбуйааччынан, спорка үрдүкү маастарыстыба оскуолатын дириэктэринэн таһаарыылаахтык үлэлээбитэ, 1993 сылтан спорт миниистирдэрин барыларын кытта ыкса алтыһан үлэлэстэ, кэлин уон сылларга икки төгүл Ил Түмэн депутатынан быыбарданан физкультура уонна спорт сис кэмитиэтин үүннээтэ, тэһииннээтэ. Саҥаны киллэрэр, ырыҥалыыр, айар-тутар уратылаах. Мин буолла биир мечталаахпын. Чочур мыраамы баар буотта ити. Чочур мырааҥҥа царство вечной мерзлоты диэн бары диэ буолуохтаах. Вечная мерзлота биһиэхэ эрэ бар. Хити анныгар буолла бурдук тоннель үс биэс километрдээх тоннель оҥорон баран хатта лыжный базата оҥоруоҕун диэн мин идеялаахпын. Өскөтүн проегын бэйэбит оҥотторорбут эбитэ буоллар хатта Россия бэйэтэ тутуоҕа. Уонна пятизвездочный отель рядом туруорам истэн да аан дойду бүтүннүү кэлэн биһиэхэ хайыһарынан дьарыктанар. Биһи Алдаҥҥа ити базалаахпыт дии. Хаар биир ый эрдэ түһэр уонна ууллуута буоллаҕына примерно те биир ый хойутаан ууллар. Да биһи сборная команда бүтүннүү сылдьар биһиэхэ. Оттон биһи буолла сири хаар аппаратура баас манна буолна диэки. Хастахтарына ону үчүгэйдик укрепляйдаан проект быһыытынан вентиляциятын үчүгэйдик оҥордоххуна тоҥ, тоҥ сиргэ хаар проблема буотах буолар. Мен санаабар биһи олтабыт холобур проект оҥорон баран ол проегы тута сылдьан анньар киһи Россия өйгө хачыны запросто буолат. Программа развития физкультуры и спорта диэн баар ол иһигэр үп-хачы көрүллэр элбэх. Ону туталлар эбитэ буоллар дьэ саха сирэ ньиргиччи аатырыа этибит. Биллэрин курдук, Россия Газпрома Саха сиригэр үс улахан спортивнай объектары тутар, Нерюнгригэ комплекс тутулунна, Ленскэйгэ эмиэ комплекс тутуута аҕаланна, үһүс объект Дьокуускайга аэропорт анараа өттүгэр Марха бөһүөлэгин диэки Можайскай аатынан уулуссаҕа катоктаах уонна бассейннаах Сулус диэн аатынан сүрэхтэммит чэбдигирдэр физкультурно-спортивнай комплекс баар буолла. Олунньу бастакы күнүттэн үлэлии турар, тыһыынчанан куорат олохтоохторо сылдьаллар, астына-дуоһуйа дьарыктаналлар. Дириэктэринэн Юрий Петрович Баишев ананан үлэлиир. Нэһилиэнньэ дьарыктаныан наада. Нэһилиэнньэни кытары үлэлиэхпитин наада. Дьон-сэргэ өйүгэр-санаатыгар тиийэр гына. Вот. Уонна бу сүүс сыллаах физкультура хамсааһыныгар билигин тэрээһин быһыытынан съезд буолуохтаах. Бу съезд резолюциялара бу республика таһымыгар Совет при главе по физической культуре и спорту диэн. Совет быһаарыылара сүрдээх үчүгэй быһаарыылар олоҕоллубуттар. Мин ааҕан бара сүрдээн үөрбүтүм. Олор олоххо киириэхтэрин наада. Палай Посельскайга махтанабыт, сэргэх, сонун материалларгын өссө даҕаны биэриибитигэр күүтэбит. Онтон дьэ күн-дьыл туруга туругуттан паром сырыыта быһаччы тутулуктаах диэтибит маныаха илин эҥэргэ олорор олохтоохтор бу куоракка киирэргэ, тахсарга, кэлэргэ, барарга паром сырыытыттан элбэх кыһалҕалары көрсүөхтэрин сөп. Маныаха салгын температурата намтаан Өлүөнэ өрүскэ уу таһыма эмиэ уларыйда, ону тэҥэ бу кыдьымах үөскээн алтынньы сүрбэ үс күнүттэн саҕалаан Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханан сылдьар паром сырыытын графига уларыйда диэн иһитиннэрэллэр. Бу бэнидиэнньиктэн паром үлэтин сарсыарда алтаттан саҕалаата, бүтэһик паром уон чааска барыаҕа. Паромҥа киирии уонна тахсыы кэмэ эмиэ уларыйан, түөрт мүнүүтэ буолуоҕа. Паром төһө түргэнник туоларынан сылдьыаҕа, барыта 12 суудуна айанныаҕа. Күн-дьыл условиятыттан көрөн Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханан паром алтынньы сүрбэ күнүгэр диэри сылдьыаҕа диэн СИА пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Итиэннэ бу хассарда биһиги өссө биир иһитиннэриилээх, биллэриилээх турабыт ол курдук Хаҥалас улууһун Өктөм нэһилиэгин олохтоохторун истиилэригэр уонна болҕомтолоругар Өктөм нэһилиэгин дьаһалтата олохтоох көҕүлээһини өйүүр программа ППМИ 2024 бырайыагынан куонкуруска кыттыыны ыларга быһаарыммытынан нэһилиэк уопсай мунньаҕын бу дьыл сэтинньи иккис күнүгэр. Барҕарыы култуура киинигэр киэһэ 5 чаастан буоларын биллэрэр. Бу күннэргэ, ол эбэтэр сэтинньи иккис күнүгэр диэри ситим нөҥүө опростар, түөлбэ уонна тэрилтэнэн ыытыллар мунньахтар буола тураллар. Эһиилги сылга ППМИ 2024 куонкуруһугар туруорсар бырайыактары тула аһаҕас кэпсэтиигэ, санаа атастаһыыга көхтөөхтүк кыттын диэн бу Өктөм нэһилиэгин олохтоохторун ыҥыраллар. Онон бу Хаҥалас улууһун Өктөм нэһилиэгин олохтоохторугар эһиэхэ анаан бу сарсыарда бу курдук иһитиннэрии таҕыста. Онтон күндү көрөөччүлэрбит биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт иннинэ санатабын. Сотору кэминэн биһиэхэ биһиги оҕо ааҕар эйгэтин сайыннарыы тула кэпсэтиэхпит. Маныаха дьэ бу Дьокуускай куорат иһинэн ааҕар кинигэни ааҕыыттан биллэн турар элбиир. Манна Дьокуускайдааҕы кииннэммит библиотека үлэһитэ уонна Белинскай, Виссарион Белинскай аатынан библиотека үлэһитэ кэлэн бэйэлэрин бырайыактарын туһунан кэпсиэхтэрэ, граҥҥа ханнык граннарга кытталларын, ханнык конкурстарга кытталларын уонна библиотека үлэтин хамнаһын сырдатыахтара. Онон биһигини кытта бииргэ буолун, хара сиргэ халбарыйыман, сотору кэминэн кылгас тохтобул кэнниттэн Хайаатар даҕаны көрсүөхпүт, биһиги WhatsApp нүөмэрбитин умнуман, быһа эпииргэ үлэлиибит, истин илдьиттэргитин, сонуннаргытын ыыта олороорун. Өссө төгүл сахалыы сайаҕас сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбитигэр саҥа күн биэрии үлэтин салҕыы ыытар. Онтон дьэ билигин үгүс көрөөччүлэрбит эһиги үлэҕитигэр аттаран эрэр буолуохтааххыт маныаха эһиэхэ тэттик сүбэни ньыманы этиэхпин баҕарабын. Эһиги үлэҕитигэр хааман иһэн ыксаабакка бу билигин суолбут халтараан онон ыксаабакка наҕыллык хаамын уонна хас биирдии хардыыгытыгар эһиги санааҕытын сааһылаан уонна ол кэмҥэ тугу даҕаны толкуйдааман уонна былааннанын оччоҕуна кырдьык даҕаны бу күннээҕи былаан туолара түргэтиир уонна киһи били медитациялаатаҕына уонна санаатын сааһылаатаҕына биллэн турар күнэ олус таһаарыылаахтык ааһар. Онон бу ньыманы эһиги эмиэ туһанаарын диэммин сүбэлиибин. Дьокуускайга Саха Геоинформ тэрилтэ иһинэн Саха сиригэр хостонор итиэннэ аан дойду араас муннугуттан кэлбит минераллары көрдөрөр, көрдөрөр түмэл үлэлиир. Манна биһиги биир идэлээхпит Дая Барашкова ыалдьыттаата, сиһилии Дая Барашкова кэпсиир. Дьокуускай куоракка геология музейа Киирэ уулуссатын 13 нүөмэрдээх дьиэтигэр маҥнайгы этээскэ киирдэххэ баар. Киирээти кытары экспозиция саалатыгар сиртэн хостонор таастар, минераллар, көмүстэр, алмаастар, норуокка биллэр күндү таастары көрдөрүүгэ тураллар. Аһаҕас итиэннэ сабыылаах витриналарга Саха сирин уонна аан дойду араас муннугуттан кэлбит тыһыынчаттан тахса минераллар образецтарын, сырьелары көрүөххэ сөп. Би музейбытыгар именно хакариттан эрэ булбатах. Бүтүн Россияттан, бүтүннүттэн, Дальний Востоктан, Хабаровскайтан, Забайкальяттан, Дальний Восток бүтүннүү, даже Африкаттан тиийэ манна туохтар минераллар бар. Например, бу Кольский полуостровтан кэлбит аметистен бу көрүҥ. Бу хебис көйүү саҕана кэлэн аҕалан көрдөр аҕалбыттара. Бу, например, бу Южный Якутияттан Раухтопас диэн бар. Бу, например, чараит, бу хахариттан хостонулу чараиттар. Бу бу көрүҥнээ үчүгэйдэр дии, кырабай. Бу мантан дьэ туох оннук маннык оҥоһуктар оҥороллор, кырабай. Араас өҥө барыта баар. Например, лебединая. Алдаҥҥа баар улахан рудное поле. Билигин да хостууталлар, урут да хостаабыттара, сүүнэн ылан эрээттигэр хостаабыттара, билигин да хостууталлар. Бу рудное, лебединое рудное поле. Тан кэлбит образецтар. Нефрит, аметист, кварц курдук киэҥник биллэр күндү таастартан ураты, бу музейга айылҕаҕа дэҥҥэ көстөр сэдэх минераллары, итиэннэ маамат муоһун, уҥуоҕун үлтүркэйдэрин көрүөххэ сөп. Бу аляскитовый гранит диэн эмиэ редкай туох минерал бу. Бу кимберлитовая трубка, бу кимберлит хубу турар, бу, бу алмаз, бу мантан костулду. Бу алмаз спутнига булар. Бу Бу эмиэ редко, очень аллох эмиэ редкай туохтар бааллар. Бу каменелов диэн, бу песчаник горелый диэн эмиэ адьас редкай туохтар. Полишпатовый кварцит диэн эмиэ олох редкай минераллар. Бу буллана бу Газ, нефть образецтара бааллар. Бу Ботобинскай, Средневилюйскай. Дьэ бу мантан үөрэтэн бити нефть хостуубут, газ хостуубут. Коллекция хаҥаан иһэр буллаа. Кэҥээн Бу хүрбэ 4, хүрбэ 5 сылларга бу музей вообще модернизация оҥоруохтаахпыт. Уже хаччыта көрүллүбүтэ, билигин Министерство промышленности уже онно үлэлэһэллэр. Онно би холбооммут вообще современный стандартка эппиэттиир музей булуохтаах. Бу пока билин советский надор олгону марам очону башы кеңехтаах, улатыхтаах, сырдыктаах, барата өс уларыйыктаах. Саха геоинформ түмэлигэр бу манны курдук араас иэннээх хабааннаах минераллары көрө хөсөп. Холобура, бу билигин бу манны курдук улахан горный хрустали көрөбүт. Холобура, айылҕа бэйэтэ хайдах оҥорбутунан буолар эбит. Олох кыраны эмиэ буолуохха сөп, уонна бу манны курдук улахан иэннээхтэр эмиэ айылҕа оҥорон таһаарар эбит. Түмэл оскуола үөрэнээччилэригэр геологическай билиини уонна профориентационнай үлэни пропагандалыыр киин буолар. Сыллата оскуола үөрэнээччилэр манна анал экскурсия ааһаллар. Геологический музей буоллана хахайрегар геологическай үөрэгири хынтыра булар. Тоҕо дии, тоҕо дии тахаманна оскуола кэлэннэр көрөллөр, үөрэтэллэр, интеллигидлер, онтон туох стимуллананнар геологический үөрэххэ киирэллэр. Тохсу, сонус, 11 класстарга этиэмэтэ манна кэлэн көрүҥ, сылдьыҥ, үөрэтиҥ, геология сайдаары турар. Бу аҕыйах хонуктааҕыта би министр министр промышленности и геологии кэлэн кэпсээбитэ, манна федеральный хаччы көрүллэри турар геологияны хаҥатарга, үөрэтэргэ. Онно тоҕо диэтэхэ 10 ыл ыйыгар, онтон буллаган өссө 20 30 ыл. Ола ола манна буллана улахан геологический үлэлэр барыахтара. Ол онно бэлэмнэнээри оҕолору геологияга сыыры канада диэн бэйэм баҕаһанаабын этем. Бу түмэлгэ Саха сириттэн эрэ буолбакка, тас дойдулартан эмиэ анаан-минээн кэлэн үөрэтэн, көрөн барар сирдэрэ буолар. Онон түмэл аана нэһилиэнньэ барар аҥатыгар, ордук оскуола үөрэнээччилэригэр, устудьуоннарга аана өрүү аһаҕас. Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, бу чааска ыалдьыттарбытын кытта эмиэ атах тэпсэн олорон кэпсэтэр чааспыт үүннэ, тосхойдо. Биһиэхэ бу хассарда оҕо ааҕыы эйгэтин сайыннарыы тула кэпсэтиэхпит. Кырдьык даҕаны, кинигэни ааҕар киһи элбэх билиилээх уонна бу олоххо бигэ туруктаах буолар. Ааҕыы киһи сайдыылаах олоххо киһини түстүүр уонна тон кырдьык даҕаны биһи кыра эрдэхпититтэн оҕоҕо кинигэни сыһыардахпытына, кини бу олоххо бигэ туруктаах буолара саарбаҕа суох. Ол курдук Дьокуускай куораттааҕы кииннэммит библиотека ситимигэр куорат араас муннугар 18 библиотека үлэлии турар. Оттон бүгүн биһиги кэпсэтэр хайысхабыт оҕо ааҕар эйгэтин сайыннарыы туһунан буолар. Биһиэхэ Дьокуускайдааҕы кииннэммит библиотека сүрүн библиотекара Надежда Алексеевна Осипова ыалдьыттыыр, итиэннэ Виссарион Белинскай аатынан кыраайы үөрэтэр библиотека сүрүннүүр библиотекаря Саргылана Лазаревна Колесова баһасырда биһиги ыалдьыттарбыт. Үтүө сарсыардана. Үтүө сарсыардана. Дьэ, кырдьык даҕаны, бу уһуйаан уонна оскуола оҕото ааҕарын, сайдарын туһугар эһиги бу кииннэммит библиотекаҕыт хайдах үлэлии хамсыы турарый? Эппиккит курдук, биһиги Дьокуускай куорат үрдүнэн 18 библиотека бар. Биһиги библиотекаларбыт куорат уһуйааннарын, оскуолаларын кытары, барыларын кытары ыкса үлэлииллэр. Ол курдук кырачаан ааҕааччыларбыт бастаан библиотекаҕа кэлэннэр экскурсия ааһаллар. Онтон дьэ библиотеканы, кинигэлэри кытары алтыһан, билсэн-көрсөн, доҕордоһон киирэн бараллар. Кинилэргэ анаан биһиэхэ оҕолор дьоҕурдарын араас өттүнэн көрдөрөр проекттар, курстар, кружоктар, клубтар үлэлииллэр. Ону тэҥэ кинигэ театрдара, анал үөрэхтэр, холобура, оҕону кыра эрдэҕиттэн үбү-харчыны сөпкө туттууга үлэлэһэр финансовый проект бар. Ол смарт библиотека иһинэн ыытыл арыллыбыта. Ол эрэн библиотекалар бары ол проект иһинэн үлэлииллэр. Онно оҕолорго барыларыгар үбү-харчыны хайдах туттууну тарҕаталлар. Ону таһынан араас босхо курстар бааллар. Ол курдук хомус курса, актерское мастерство да буоллун, Араас оҕо дьоҕурун сайыннарар курстары үлэлэтэбит. Онно сайын аайы сынньанар култуура паркатыгар лесной библиотекабытын арыйабыт. Оҕо көмүскэлин күнүгэр оҕолор сынньанар бириэмэлэрин сөптөөхтүк, көхтөөхтүк, интэриэһинэйдик атааралларыгар эмиэ күүстээх үлэ барар. Ону таһынан библиотекаларбыт билигин бириэмэни кытары тэҥҥэ хардыылаан иһэллэр, тохтоон турбаттар. Холобура, билигин оҕолор араас техниканан, гаджеттарынан наһаа үлүһүйэллэр дии, холобура. Аны ол интэриэстэрин болар сөптөөхтүк таба көрөн, тайанан ол хайысхаҕа эмиэ араас үлэни ыытабыт. Холобура, саамай киэн туттубут диэн Маҕаннааҕы библиотекабыт иһинэн Теремок диэн инклюзивнай анимация студията үлэлиир. Ол онно оҕолор бэйэлэрэ мультик усталлар. Ол проегынан былырыын Народный бюджет диэн проекка кыттыбыттара. Уонна кыайыылааҕынан тахсаннар ол үбүнэн анал мультигы устар техниканы атласпыттара. Онно номнуо быйыл фестивальга кыттыбыттара. Оҕолор бэйэлэрэ «Динозавры Якутии» диэн мультик устаннар муҥутуур кыайыылаах буолбуттара. Онон ол проекттарбыт, ыытар бэйэбит тэрээһиннэрбит, оҕону кинигэ нөҥүө араас хайысханан кинилэри кытары үлэлэһэр былааннардаахпыт даҕаны эбии уонна оннук үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Дьонтон бу ааспыт нэдиэлэҕэ алтынньы сүрбэһис күнүгэр Виссарион Белинскай аатынан бу библиотекаҕа саҥа медиа-лаборатория бырайыак арыллыыта буолбутун билэбин дии. Бу бырайыак дьэ туох санааттан арылыннай уонна хайдах идеялаах хаҕаламмытай? Кыраайы үөрэтэр Виссарион Григорьевич Белинскай аатынан библиотекаҕа президент көҕүлээһининэн фондатын көҕүлээһининэн биһиги саха тылын уонна төрөөбүт тылы сайыннарарга диэн бырайыак медиа-лаборатория бырайыагы арыйдыбыт. Бу бырайыакка буоллаҕына биһиэхэ сүбэ биэс оҕо кыттар. Барыта Дьокуускай куорат оскуолаларыттан талыллан кэлэллэр. Уонна бырайыакпыт сыала-соруга диэн эдэр ыччаты сахалыы саҥарарга, толкуйдуурга, ааҕарга үөрэтэбит. Ону таһынан өссө сахалыы оҕо оҕоҕо сөптөөх сахалыы контент оҥорорго үөрэтэн таһаарыахтаахпыт. Ол аата араас ити видеолары устан, билигин ити оҕолор блогерскай эйгэҕэ эмиэ оҕуннулар дии. Оннук устуулары кинилэр эмиэ устуохтарын сөп буолар. Оннук буолара. Аха, ол эбэтэр кинилэр сахалыы тылынан устуохтаахтар. Барыта сахалыы тылынан биһи именно биһиги сахалбыт тылбытын, оны төрөөбүт тылынан ааҕыны сайыннарыга. Олус үчүгэй. Сөп, онтон ити сүрбэ биэс оҕо дьарыктанар диэтигит бу бырайыакка, ол эбэтэр эһиги ханнык оскуоланы кытта ордук ыкса үлэлэһэҕитий? Манна биһиги түөрт оскуоланы кытта договардаахпыт. Бастатан туран Чиряев аатынан национальный гимназия Айыы кыһата 36 оскуола уонна 17 оҕолор. 17 оскуола оҕолоро буолаллар. Манна биһиги бастаан бастакы этаппытыгар бу эйгэбитин тэрийбиппит, миэбэл атыылаһан хааччыйбыппыт. Ону таһынан оҕолор сүүмэрдээһин буолбут өсө. Оскуолалар кэрийтилии дьоммут биһиги бырайыак туһунан кэпсээбиппит. Уонна саамай да оҕолор үөрбүттэрэ диэн бу бырайыакка үс ый оҕо үөрэнэн баран бэйэ икки күрэхтэһэр. Сөп. Күрэхтэһэн бу маннык аныгылыы планшет ылыан сөп буолар. Ити оҕо бэйэтин кытта күрэхтэһэрэ эмиэ хайа эрэ өттүнэн ылан көрдөххө оҕону мотивациялыыр буоллаҕа дии. Онно ол иһин буоттун им бир барыта үлэттэн тахсар, онно оҕо үлэтин эмиэ сыналыахха наада дианыбын. Сөп. Онтон бу манна кимнээх үөрэтэллэри иһин бири уһуйааччылардаах буоллаҕа? Биһиэхэ манна сүрүннүүр салайааччыбыт, сүрүн салайааччыбыт Надежда Васильевна Павлова буолар. Салайааччылар буоллаҕына видео уонна видеомонтаж оҥорорго Айхал Геннадьевич Павлов үөрэтэр. Аял Иванович Капырин буоллаҕына музыканы холбоон интэриэһинэй контент оҥорорго үөрэтэр. Онтон мин буоллаҕына оҕолорго подкаст оҥорорго үөрэтэбин. Онтон ити олох түөтэрэ оскуоланы кытта бу бырайыакка ылсан үлэлиибит диэтин дии. Онтон эһиэхэ библиотекаҕа холобура төрөппүт оҕотун кытта кэллэҕинэ бу алтыс класс эбэтэр ити улахан класс оҕотугар дылы тиийэ алтыстан он биэскэ ылы диэтигит бытта бу бырайыакка дии. Ону төрөппүтүн бэйэтэ кэлэн суруттарыан хөп ту? Олох хааччахтаах ту? Наһаа хааччахтаабаппыт. Баҕалаах оҕону биһи бэйэбит эйгэбитигэр киллэрэбит уонна үөрэтэн таһаарабыт. Ол иһин күндү көрөөччүлэр, эһиги бу бырайыагы интириэһиргээбит буоллаххытына, биһи библиотекабытыгар кэлэҥҥит сайаапка биэриэххитин сөп. Уонна бастакы этап син биир видеовизитка оҥорон оҕолоргут устан ыытыахтарын наада, бэйэлэрин билиһиннэрэн. Уонна манна кылгастык иитэн кэбиһиэххэ, бириэмэбит олус кыра хаалла. Ити араас курстар, куруһуоктар буолаллар дитигиттии уһуйаан оҕолоругар бу манна эмиэ хуртарыахха наада эрдэттэн. Биһиги ханнык баҕарар библиотекабытыгар киирэҥҥит заявка хаалларыаххытын сөп, эбэтэр телефоннаһан ыйыталаһыаххытын сөп. Онно СБС КТРУ диэн сайтаахпыт. Ол сайтпытыгар барыта сиһилии сурулла сылдьар. Төлөбүрдээхтэ. Ох, бас барыта басқа. Олус үчүгэй эбит. Онно түгэнинэн туһанан биир үөрүүлээх сонуммутун кэпсиэхпитин баҕарабын түргэн баайытык. Бэҕэһээ национальный проект культура диэҥҥэ бу Белинскэй аатынан кыраайы үөрэтэр библиотекабыт кыайыылаах буолла. Ол аата Российскай Федерация бюджетыттан эһиил модернизация ыытан модельнай библиотека буолуохтаах. Аха. Күндү ыалдьыттарбыт, бүгүн хасырда кэлэн ыалдьыттаабыкытыгар махтанабыт. Библиотека кырдьык даҕаны оҕону, урууну бартын түмэ тардын уонна оҕо аахтын диэммит баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги манан биэриэбитин түмүктүүбүт. Күҥҥүт көдьүүстээх, ыраатыллыктаах, туруккут чэгиэн буоллун. Көрсүөххэ диэри.